Hallelujah. ကျွန်တော်ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ခေါင်းစဉ်ကတော့အနာဂတ်ကိုဖွင့်ရင်တော့ခုနှစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အနာဂတ်ကိုဖွင့်ရင်တော့ခုနှစ်မျိုးပါတယ်လို့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့အနာဂတ်ကိုမရောက်နိုင်အောင်ကြံ့ကြာစေသောအရာခုနှစ်မျိုးเนาะဒီအနာဂတ်ဆိုတာပါလဲကျွန်တော်ကတော့အနာဂတ်လို့မြန်မာစကားလုံးမှာအရောက်တိုင်းနားလည်လွယ်ရင်သုံးနာပေမဲ့ကျွန်တော်သုံးချင်တဲ့စကားလုံးလေးကတော့ destiny လို့ခေါ်ပါတယ် destinyကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖျားသခင်ခေါ်ထားတဲ့ goal ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ခေါ်ထားတဲ့ပန်းတိုင်ဖြစ်ပါတယ်ယေရမိကိုဖျားကတွေ့တဲ့အခါမှာယေရမိကိုဖျားသခင်ကဘာပြောလဲဆိုယေရမိမင်းကတိုင်းနိုင်ငံရဲ့ prophet နေရာမှာငါခေါ်ထားတယ်တဲ့တိုင်းနိုင်ငံရဲ့ prophet နေရာမှာမင်းကမမွေးခင်ကတည်းကတည်တယ်တဲ့ဟာမမွေးသေးဘူးဖျားကဘလို့ကြိုတည်တာလဲမမွေးသေးဘူးဆိုအမေကိုတည်တယ်လို့ပြောရင်တော်သေးတယ်မမွေးခင်ကတည်းကတည်တယ်ဆိုတော့ယေရမိကလူရဲ့လို့မမွေးခင်ကလေးကသူ့ရဲ့ destiny ကဖျားသခင်ရဲ့စည်ရင်ထဲမှာကြိုရှိနေတယ်။စာလံ139အငယ်16မှာလည်းဗာပြောလဲဆိုတော့ဘာတစ်ခုမှမရှိခင်ကလေးကဖျားသခင်ရတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကြောင်းကိုသူ့ရဲ့စည်ရင်ထဲမှာအလုံးစုံရေးမှတ်ထားတယ်။ဘာတစ်ခုမှမရှိခင်ကလေးကအတိတ်ပဲကဖျားကယေရမိကိုမင်းမမွေးခင်ကလေးကမင်းကိုငါသိတယ်လို့ပြောတာဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ destiny ကိုဖျားသခင်ကကြိုတင်သိနေပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ဟာဒီလောကကြီးကိုမတော်တဆမွေးလာတာမဟုတ်ပါဘူးမိဘနှစ်ဦးကမတော်တဆမွေးလာတယ်ဆိုရင်တော့မှတင်ဒီလောကကြီးကိုရောက်လာတာမတော်တဆမဟုတ်ပါဘူးတင်ဒီလောကကြီးကိုရောက်လာတာရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုပို့လိုက်တာပါမွေးလာတဲ့အခါမှာဘုရားကိုမသိတဲ့မိသားစုမှာမွေးလာတာဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဘုရားကိုမကူစားတဲ့ဘုရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးအလေးအနက်မထားတဲ့မိသားစုမှာမွေးလာလို့တင်သူများထက်နောက်ကျရင်နောက်ကျနေမယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီနေရာကိုရောက်လာတာကနောက်ကျတော့သူဒီအရင်ကျလိမ့်မယ်။အရင်ဒီနေရာကိုရောက်လာတာကဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်နဲ့ဖခင်ရဲ့အကြံအစီကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်ကအသက်16နှစ်သားမှာယေရှုခရစ်တော်ရဲ့လဝါကားတိုင်းအကြောင်းကိုစကြားတယ်။ကျွန်တော်အသက်16နှစ်18နှစ်လောက်အရွယ်ဒီကြားထဲကဝင်းကျင်မှာကျွန်တော် Baptism of Holy Spiritတရှင်သောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဗက်တီဇံကိုကျွန်တော်ရခဲ့တယ်။အဲ့နှစ်မှာကျွန်တော်အယံဖျားကိုစာငတ်ပြီးဝိညာဉ်စုဂျေစုတွေကိုကျွန်တော်ဘဝမှာယူသွတ်စွာကျွန်တော်လိုချင်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ10နှစ်ကျော်အတွင်းထဲမှာเนาะဒီ10နှစ်ကျော်ကာလထဲမှာဘုရားသခင်ဟာကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုသူ့ရဲ့ destiny တွေကိုသူပြန်တည့်ပြီးတော့ခေါ်လာခဲ့တယ်။အရင်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ destiny ကချော်တော့ကျွန်တော် destiny ကျွန်တော်မှန်းထားတဲ့အရာတွေကဒီနေ့ဖြစ်နေတာ ਈ တခြားစီတွေပဲတခါမှလည်းဒီလိုမျိုးခရစ်တော်ရဲ့ဧဝံဂေလိတရားဟောမယ်အမှုတော်ဆောင်မယ်နှုတ်ကပတ်တော်ပြောမယ်လို့ပြောနိုင်မယ်လို့လည်းမထင်သလိုဒီနေ့လို့နှုတ်ကပတ်တော်နေ့တိုင်းဟောဖို့ဆိုပို့ဆိုးတယ်တပတ်တစ်ချိန်မပြောနဲ့တစ်လတစ်ချိန်တော့အလဲကျရင်ဟောနိုင်မှာမဟုတ်ဒီလိုလူလို့ကျွန်တော်မထင်ခဲ့ကျောင်းမှာစားလဲအရညက်စားလဲကြက်ရင်မမှတ်မိသားမျိုးဘဝဖြေတိုင်းမှာလည်းအမှန်မကောင်းမိသားစုလည်းညနာပူတယ်နော်မိဘတွေရှိမှညနာပူစားအမှတ်စရိယထွက်လာလိုက်တခါမှမကောင်းနော်ကိုမိဘကိုကိုတနာလာတယ်ကြည်ပြီးတော့နော်ငါမိဘတော့လူတွေကြားထဲမှာတော်တော်အားငယ်ရမှာပဲကြောင်းလာရင်လိုက်လာရတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲသားမျိုးဘဝခဏခဏကြားလို့လိုက်လာရတယ်နော်ကြောင်းတစ်ကြောင်းပြောင်းတယ်ပြောင်းတဲ့ကြောင်းမှလည်းနဲ့ရောက်ပဲအဲ့ဒီဘက်ကြောင်းကိုပြောင်းနေတဲ့မှာနှင်းအနီအောင်နဲ့အစိုးဆုံးစင်းထဲမှာပါလို့ဆိုပြီးတော့ကြောင်းပြောင်းတယ်ကျွန်တော်အထက်တန်းကြောင်းကိုပြောင်းတဲ့အခါမှာရန်ကုန်ကနေရန်မော့ဗဟန်းနှစ်ကိုကျွန်တော်ပြောင်းရတယ်နော်ရန်ကုန်မှာနေရန်ကြောင်းမော့ပြောင်းတဲ့အခါမှာလဲနော်နောက်ဆုံးအခန်းရတယ်သူတို့က ABCD တွေကဒါအတော်ဆုံးခန်းတွေကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်က G ထိရောက် G ဆိုတာအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ Bio မှာအညံ့ဆုံးအခန်းကျွန်တော်ရောက်သွားအဲ့အညံ့ဆုံးမှာအမှတ်ကနောက်ဆုံးကနှစ်ယောက်ကျွန်တော်မိဘအရှိမကျွန်တော်တော်တော်မျက်နှာပူတယ်ထိတ်ဆုံးကမျက်နှာပူတာမိသားစုတွေကိုမျက်နှာပူတယ်တခါမှလည်းအမှတ်ကမကောင်းလာတော့တခါမှလည်းအခြေအနေကမကောင်းဒါနဲ့ကျွန်တော်တော့မလေးရှားရောက်သွားတယ်ဘုရားသခင်ကိုကျွန်တော်စသည်ကျွန်တော် destiny ကကျွန်တော်တော်တော်ညံ့တယ်ကျွန်တော်အခြေအနေမကောင်းတော့ကျွန်တော်ငါနိုင်ငံကြားရောက်ရင်တော့ငါတန်ရှင်းရောငါလုံနိုင်မှာပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တွေးထားတယ်ဒါပေမဲ့လည်းဖျားတကယ်ကကျွန်တော် destiny ကိုယေရမိမင်းမမွေးခင်ကတည်းကမင်းကိုတိုင်းနိုင်ငံရဲ့ prophet နေရာမှာငါခန့်ထားတယ်။ဖျားတကယ်ကတိတ်ကောင်းရတဲ့ဖျားရှင်ဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်ရဲ့ destiny ကိုအလှဆုံးသူရေးဆွဲထားတယ်။အဲ့ဒီ destiny လည်းကျွန်တော်မသိ။
ကိုရောက်တဲ့ခါမှလည်းအင်္ဂလိပ်လိုတလုံးမှမတတ်။ငယ်ငယ်လေးကစားလည်းမကြိုးစားခဲ့အခုတော့တွေ့ပြီအင်္ဂလိပ်လိုတလုံးမှမရ။ဟောင်းအယူလို့မေးလိုက်ရင်ဘာပြန်ဖြေရမှန်းမသိ။ညုံညို့တော့အချိန်နေနေခက်နေပြီမဲ့။တန်ရှင်းတော့ဝိညာဉ်တော်ကျွန်တော်သိကျွမ်းခဲ့တယ်။သူနဲ့ရင်းနှီးလာတယ်။သူနဲ့ရင်းနှီးပြီးတော့နှစ်တရာမကြာဘူး။တစ်နှစ်နှစ်အတွင်းထဲမှာပဲကျန်းစာအကြောင်းကိုဥဆောင်နဲ
ลาตะจะကျွန်တော်သူတို့ဆရာပြန်လို့သူတို့ကျွန်တော်တင်းတယ်အဲ့ဒီကနေဘုရားသခင်ရဲ့နာမတော်ပဲသူကကျွန်တော်တို့ကိုချီးမြှောက်ပလိုက်တယ်ဘုရားရှင်ဘယ်လောက်ကောင်းကြလဲတင်းဒီနေ့တွေးထားတဲ့အခြေအနေဒီနေ့တင်းရဲ့ဒက်စတနီကတခြားစီပဲတင်းတင်းရဲ့ဒက်စတနီဘုရားသခင်ခေါ်ထားတဲ့အနာဂတ်ဟာအရန်လာပါ အရန်လေကောင်းရတဲ့ဖျားရှင်ဖြစ်တယ်တိုင်းနိုင်ငံရဲ့ပရောဖက်နေရာမှာမင်းုံကခန့်ထားတယ်ယေရမိယကြားတာနဲ့ဟွန်းသူ့ကိုသူတော်တော်ရောကြောက်သွားတယ်အာမဖြစ်နိုင်ဘူးမဖြစ်နိုင်ပါဘူးကိုတော့အဲ့ဘုရားသခင်ကပြောတယ်မင်းကိုကိုကိုမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့မပြောနဲ့မင်းအတတ်ငယ်တယ်လို့လည်းမပြောနဲ့ယနေ့ပြီမင်းုံကတန့်ရှင်းစေယနေ့ပြီမင်းုံကဘိတ်သိက်တယ် မင်းကိုအမိဝမ်းထဲမှာတည်းကမင်းကိုပရောဖက်အရာမှာခေါ်ထားပြီးသားမင်းမဖြစ်ခင်ကတည်းကမင်းကရှိပြီးသားဘလို့လူအနေနဲ့ရှိတယ်ပရောဖက်အနေနဲ့ရှိတယ်ဒီလောကကြီးမှာသင်ဟာဖျားကိုမတိတဲ့မိသားစုဝင်တွေထဲမှာကြီးပြင်းလာလို့သင်နှေးနေနေလေနောက်ကြရင်နောက်ကြနေလေဖျားသခင်ကိုတိလာလေနောက်ကြရင်နောက်ကြလေဒါမှကျွန်တော်တို့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကိုတိပြီးနောက်ပိုင်းမှာနောက်ကြသောသူတွေဟာအရင်ကြလာကြလေ ဘုရားသခင်ကကြော်တက်ခိုင်းနေဘုရားအသင်ရဲ့ဂုံအတေကိုသူပြောင်းပြစ်လိုက်ပြီဘာလို့ဆိုတော့တင်တယ်ဆောင်တဲ့ဘုံတော်ဟာရိုးရိုးဘုံမဟုတ်တော့ဘူးထာဝရဘုရားရဲ့ဘုံဖြစ်တဲ့အတွက်သင်ဟာဘာမှရှက်ကြောက်စရာအကြောင်းလုံးဝမရှိဘဲနဲ့ဘုရားရဲ့နာမတော်ကိုသယ်ဆောင်တော်သူဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့်သင်နောက်မကြသေးဘူးဒီအချိန်ဟာဘုရားသခင်ကိုတည်တာလုံးဝနောက်မကြမောရှေဟာအသက်80ရောက်မှဘုရားကို
abare Abraham Isaac Jacob ye phaya alao so tu alao bae tu ti ya name raw ma pyaw pya nga phit de dai nga phit de so de phaya bae de me ko khu la twei da nga phit de so de phaya bae de tu name tu tan dong bae ti de I am the I am so de phaya di phaya ko tu atat 80 ma ti kwin ya me 80 ma ti pi lo a di ti pi naw ni ma lo naw yet ne nge twae ma ekudu dai mi tu pyan yauk da ekudu dai mi yauk de ekudu ไงงานลงกูหมอกหลั่นไปไล่อิตรีลาลูမျိုးတွေဖိမိတ်တုံအောင်ကြောက်နေတဲ့ပါရောဘုရင်ကိုချင်းချောင်းနိုင်ခဲ့တယ်။တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်တကူးနဲ့ဘုရားရှင်ဟာဣတရီလာလူတွေကိုနှစ်ပေါင်း၄၀၀ကျွန့်ခံနေတဲ့ဘဝနဲ့ကယ်ထုတ်ပြီးတော့ခါနံပြည်ကိုခေါ်ဆောင်ဖို့အတွက်မောရှိကိုအသုံးပြုခဲ့တယ်။တင့်ရဲ့ဒက်စတနီကအရန်လှပတယ်။ဒီနေ့မှာအဲ့ဒီဒက်စတနီကိုပိတ်ထားတဲ့အရာတွေပွင့်သွားစေ
Achano, 7 keys to unlock your destiny. Then we have destiny go point po adwa tok khona myo phit par de. Parama number 1 to a ro. Number 1 lo byo da a yee ji lo mo hobu. A long yee ji de khona khu sa lo. Number 1 lo byo da khona khu man ti aw chano pain cha tha da phit par de. Number 1 ka ro chano lo ye connection phit de. Connection. Chano lo ye set noy ni de tu a bdu le. Chanaru ye apaun tin. Chanaru ye winyin khaung saung. Chanaru pawin ni de ministry. Chanaru pawin ni de atin no. Ari ma ma ari ya winyin ya tin ya leader ga bdu le. Tin tane ni bdu ne paung ni de le. Ari connection ga chanaru ye destiny ye pait ni de daga ri ko phwin pe lein me ari connection ga. Taru phwin pe ma. Chanaru ba ma twi ya le so lo ruta witu ma. Ruta ga Nomi ne tu tui. Nomi ne Nomi mitazu wa moba time ki go piao na ge. Piao ne ka ma Nomi ye ta ne yao ne Nomi ye yao ja te yi toa le. Itari la time ki ma asa khaung ba lu so moba wo piao ne hu ma moba ma tru te. Yoga ya vi te. Ale ba pa chen le so lo tu ta ne yao ye ma ya pshite chui ma ne yao pa chen.
Ari cuy mana yau ye nemega orang panai ruda. Ane orang panai ruda ga nomi ga ngan ingat ngapi nomi. Ngan matale mesiro, jajale mesiro. Ngan buah hati. Ngan itre lah ingat ngan Bethlehem, Bethlehem yugu ngapi nomi sudah kama orang paga lo tu ye dini di balai di yau kama yu tu balu lagi solusi tu nene. Bila kamu tu ye amyota ye ni cuma abe tu pilih ni ke. Kami ruda garo nomi ni, ngagaro ngaye ama orang palu ngah mimi amyota ye piyari ni ngah menikah naibu ngah nomi ni adudu ngah beling yo ngah life. Yuda tangi ko ngah life. Ane tu segali tu kumpul ni nomi ko. Koro tua ni ya tu cuma tua bang. Koro nak ko cuma life. Koro kuku ini piah, cuma ini piah piah. Koro ye lumiu dia, cuma ye lumiu piah. Balu lagi dah itu, connection piang balik. Ajar tu senyuan ini dek lumiu ga, mobile lumiu. Tu a mobile lumiu ni macam cila ni, mobile lumiu ni ni beti cuan ni, mobile lumiu ni kuku ini piah tu, na piah ni kuku. Ame aku tu balu boleh so, ho juta lumiu ni ye, betinya ni tu cuan no. Juta lumiu ni kuku ini piah tak kene tu betinya lu dong me. Every betul aku tu kubiang lah lor. Tu balut dalam lese tua, mac group nak puas sih dia. Di group nak kuma, anuai dia matu, betul matu, jomji jadi matu bu, petingnya leh matu bu, kaunji leh matu bu. Atu balut dalam lese, ngah tiba group mana ni lor, ngah hoba group gua like. Aku ngah nomi ni sa like, nomi ada yang connection sih. Nomi ni tu lese mac tu hoba gua like tua le sih mac, ruta ye kaunji ya piang tua. Orang pagar orang mimi amiori ni seni biro, ini orang ni baris cakap ini mula ni keliar, berdua ni lah, jadi kau ni lah. Bapa so, muka tinggi mah, payah tak kena yang syarre lumiori ni deh, jayam ni deh. Hari ni hari mah orang pagar nak payah depan ni tu jauh biro, tu jauh dua nak feeling lumiu, jayam ni pun pun macam mana kau ni nak pun pun, tu hari mah tu jauh deh. Yang ada cuma tu mui lah yang kelihatan, koli apa sih lah? Aiy mui lah yang koli itu ni kuri le tu mui le, orang baca. Taro cina lu jangan sama pahing, macam tu ya u, Jewish temai mah pah. Orang baca tu koli ye ye, kami sih lah biro, ruta garo dahui ye, apa sih lah? No, apa tu tu, ni ni langui lah bu, kami apa lu betul lah. So orang baca ye generation garo koli apa sih lah, ruta ye generation garo Dawai kan itu sen Yesus pelakar. Bagi awal ni, kaunji kuat awi, destiny kuat awi. Ada destiny kali, ni yang selong gupi ya. Lala apa bahaya tapi dah. Tapi cenderu ye, juice le group, cenderu juice le association, cenderu juice le kaunza, cenderu light awam apaunten le, cenderu light awam berdayinga, juice mu mai, naga destiny le mai. Tajau aku wah ruta garo, balu lagi bilas ro, nomi ne light wah bilo, juta lumiori ya, beringin ne tu buat light. Buat light kah ma, kuku ne piang piang tu abi, kongji piang tu abi, jongji mule piang tu abi, adian ne sayu, tu po season ne kongji ne beriti cing, yang kuat tu. Ane ruta gar, betul ne satu bilas ro, eri beling yuma, ruta ye naga ku piang mian, selambi me bozasi. Bosa ga moba pigo malai lau, bosa ga yuda pima besi. Tapi kalau ruta da malai kei, adi bosa ni tu tu imam aku. Kalau tengok tu apa dia kaya, bosa ni pinsen ada. Kami cina pihak pihak cina, tengah destiny ko change da, teng berdua ni link pihak tu ale, berdua ni teng change pihak tu ale. Eh change ni ni apa teng? Padua ni cuma, kah ni kongsi di piang dua. Jauh cenderu, pada mah uzung cenderu ye, naga destiny ko unlock piang lupa dua. Cenderu balu leso connection lu ada. Nomi lu mui lu lu ada, bosa lu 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 ada. Cenderu ye, bawa piang dua sih. Amin, hallelujah. Cenderu le, lunge le, no di bale, lunge bawa. Cenderu kering ni hore dunia tu ide. Adian itu sih. Siapa zonai awak nak cenderu tu ide? Ha, ini mama school of X sulit cenderu Malaysia macam siapa remove muiye jangan cakap mah tuat jadi.
အဲ့ကျွန်တော်မြင်တယ်တွေ့ပြီးပြောင်းလာတယ်ကျွန်တော်ဒီ UMC အတင်းတော်တွေ့တယ်ဒီ connection တွေကကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဖြစ်လာတဲ့ဖျားသခင်ဒီနေ့တုံးလာတဲ့နေရာကိုရောက်လာစေတာ connection တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ destiny တွေကိုရောက်ဖို့အတွက်ရောအဲ့ဒီလမ်းကြောင်းပေါ်မှာကျွန်တော်တို့လက်တွဲနေတဲ့လူတွေနဲ့ဖျားချိန်ချက်ပေးတယ်ခက်တာကျွန်တော်ဘာဖြစ်လဲမိမိအမျိုးသားရင်ဖျားများကိုမစွန့်နိ
ဒီတိုင်းနဲ့ယုံရတော့ဒီတိုင်းနဲ့ကြံ့ကြာနေခဲ့ဘာဖြစ်ဖို့လို့လဲဖရာသခင်ပေးတွေးတဲ့သူတွေနဲ့ဆက်သွားဖို့လိုအပ်တယ်အာမင်ဒီအရာကရူတာကိုကောင်းကြီးပြောင်းသွားစေရူတာကိုသူ့ရဲ့ဒက်စတနီတွေကိုပြန်ရောက်သွားစေနောက်တစ်ယောက်ကလည်းဘာလို့လဲယောသယောသကတော့ယူပါယုံရှိတယ်မိအကိုတွေကတော့အဲယူပါယုံကြောင့်မုန်းတယ် အိမ်မရှိတယ်အိမ်မကညီကိုတွေကထိုင်ရှိခိုးရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ညီကိုတွေမုန်းတယ်အဲ့ဒါနဲ့ဘေးရောက်ပြီလဲဆိုလို့ရှိရင်ယောသကအယောင်စားခံရတယ်ပေါတိဖာအိမ်မှာကျွန်လုပ်တယ်ပေါတိဖာအိမ်မှာကျွန်လုပ်နေရင်းနဲ့ပေါတိဖာရဲ့မယားကိုပြစ်မားတယ်ဆိုတဲ့မတရားဆွဆွဲခံရတဲ့အမှုနဲ့ထောင်ကျသွားတယ်လူတွေကတော့မတရားဆွဆွဲတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံရှိပေမဲ့ဘုရားသခင်ကတော့အမြဲတမ်းတရားတယ်ဘု
Luria and Jim Mabe, Luria and Lulejamabe. Then see why you look there, Luleja and Lunetri Mabe. Throw out them and Minyentafu, throw out them a Biotafu, throw out them a couchita, throw out them a Joma Tafu, Luria a couchita, a couchita, yes, I am a Piao Sabirosita. I mean, couchimurim, Yomio Trilling. Throw it in Matilla, Luria Tempo, couchita shime, and a Piao Sabisita. Isa Gigi, two jayrin ture, two ture jayrin, she twat. အဲ့ဒါကျန်တဲ့လူတွေကတူတူတဲ့ရေတွင်းကိုအဲ့ဒါငါတို့ရေတွင်းဆိုပြီးလာလူတယ်။အိစက်ကိုလာပြီးအနိုင်ကျင့်တယ်လာကောက်ကျစ်တယ်။ရုံပါတယ်။ဒါပေမဲ့အိစက်ဘာမလုပ်ဘူးလဲ။ပြိုင်မငင်းဘူး။ဟိုအဲ့ဒါငါဟာကွာ။ဒါမင်းတို့အမဟုတ်ကွာ။ငါတူတာငါပင်ပန်းတာအိစက်မငင်းဘူး။ဒါပေမဲ့အိစက်ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ อีซะทัดตู้เลยทัดตู้เลยยีรวยอ่ะยีเปลี่ยนถอดเลยเนาะซ้นดูฤบาตบอบ่ว่ะเลยยีก็อีซะอเท่มาชื่อนี่อาเมนฮาเลลูยาดีมาชื่อญีกุมมองมาเต็นบาตู้นี่เต็นชวยตู้นี่ล่ะเต็นยีนันแลตู้ยินตู้มั้ยชวยแลตู้ยินตู้มั้ยเต็นปะสันแลตู้ยินตู้มั้ยอกုံตู้มาไอ้ตู้ตะเหมยอะอาลงก็มีจี้เด้มาชื่อล่ะหมดเต็นอเท่มาชื่อล่ะก้องจี้มิงลาเต็นเนี่ยอเท่มาชื่อ အဲ့တင်ထိတ်သမ्या အရာတင်နင်းသမ्याတော့နေရာကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်တာဟာလေလုယာအဲ့ရနေစပြီးတော့လူတွေတော့အနိုင်ကျင့်တယ်လူတွေကယုံမှာဒါပေမဲ့ဘုရားကောင်းမြတ်တယ်ဘုရားကိုဆက်ပြီးတော့စိတ်ချအခုယောသက်လည်းကြည့်လိုက်ထောင်ချသွားတယ်ဘုရားကိုဆက်ပြီးစိတ်ချတယ်ဘုရားသခင်နဲ့အတူရှိခြင်းကိုအမြဲတမ်းသူဟာအော်နလုပ်တယ်ဂုံပြူလေးစားစွာနဲ့ဘုရားမျက်မှောက်တော်အမြဲတမ်းသူဆက်ဆံတယ်မတရားတော်မိတော်
ลุงเนี่ยยောက်เนี่ยတွေ့ခဲ့တယ်အမတ်နှစ်ယောက်ဖလားတော်ကိုနဲ့စားတော်ကိုဆိုရင်အမတ်နှစ်ယောက်တွေ့ခဲ့တယ်အဲ့ဒီအမတ်နှစ်ယောက်ကတရေလဲကြအောင်မျက်နှာမကောင်းမျက်နှာမကောင်းတာကိုတွေ့တဲ့အချိန်မှာယောသက်ကဟေးမင်းတို့မျက်နှာဘာလို့မကောင်းရတာလဲလို့သွားမေးတော့နှစ်ယောက်ကပြောပြငါတို့အိမ်မက်မက်တယ်တဲ့အဲ့ဒီအိမ်မက်ကိုငါတို့အနတ်မပြန်နိုင်ဘူးအဲ့ဒီယောသက်ကအိမ်မက်အနတ်ပြန်ပ
ကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားသခင်ပေးခဲ့တဲ့အိမ်မတ်တွေယူပါယုံနေဦးသူတို့ခေါ်သွားမှာဖြစ်တယ်။ Hallelujah. ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘာရှိရမှာဘာတိရမှာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ destiny ကို unlock ပေါ့ပြန်ဖွင့်ဖို့ကဘာလို့နေလဲလူလို့နေတယ်လူလို့နေတယ်ဒါကြောင့်လူတွေနဲ့ပေါင်းတက်ဖို့လို့တို့လူတိုင်းပေါင်းဖို့လည်းမဟုတ်ဘူး။အာမင်။ဘုရားပေးတွေ့တဲ့ normy လို့လူမျိုးတွေအဲ့ဒီ
Town Emma tweeted a metal lumuri, General Tibulu. Now the Ogara Budulas raw. Ya capsipari. Pit is a yaka. Pit is a yaka. Pit is a yakaka. Jude the mima. Atta naze a tea. Pit is a to load. Salamone to net tweeted him at a naze tea. A day bega. To a naze loud tea. Pit is a chili. Adam let two pit is a yaka. อดีอตัน50ลောက်ทีตูหาซาละมอนเนี่ยตูไม่ด้วยตู้เนี่ยอมิวดาเนี่ยซาละมอนอันนี้เตยเลยจ่าบาผิดเลยสรอกคานันปีโกဝင်ตึ้งโพด้วยอิตรีลาหลูโยกาสไปน์2ယောက်ကိုရေခေါ်တယ်ကိုစေလွတ်လိုက်ရေခေါ်စေလွတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာစไปน์2ယောက်ထဲကတယောက်ကซาละมอนဖြစ်နေမယ်လို့ကြံပညာရှိတွေကခံမှန်းတယ်2ယောက်တစ်ယောက်တစ်ယောက်အဲ့တော့ဒီစไปน์2ယောက်ကရာခတ်အင်ကိုယောက်လာတယ် တရှုံနှစ်ယောက်ကယောက်လာနေတဲ့တယောက်ကတယောက်မှာရာခဲရောက်ကြဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီရာခတ်နဲ့အဲ့ဒီဆာလမုန်နဲ့ရပြီးတော့အနာဂတ်မှာယေရှုမွေးလာတယ်ဟာလေလုယာရာခတ်ကတကယ်တမ်းတော့ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့မိခင်ကြီးအဖွားပေါ့ဒါပေမဲ့သူဟာဒက်စတနီနဲ့လမ်းကြောင်းကချော်နေတယ်ဘယ်ရောက်နေလဲဆိုတော့ယေရိခေါ်ထဲမှာပြည့်တစားအလုပ်လုပ်တဲ့အမျိုးသမီးဖြစ်တယ်တင်ဒီအချိန်မှာရာခတ်လောက်တော့တင်
ဆိုမှာဆိုမှာပြောစရာကျွန်တော်တို့အထင်သေးတာလားဆိုလို့တချို့ကပြန်ကြည့်တယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်တင်ရခက်လောက်ချင်းနေဆိုချင်မှာဆိုမှာဒါပေမဲ့ရခက်ကိုတော့မှဖျားကဆာလမုန်နဲ့ပေးတွေးလိုက်ပြီးတော့ဒိန်းဆိုပြီး ဒါခင်ယေရှုနာမနဲ့လေကျွန်တော်ပရောဖက်ပြုဝီကျင်ညာတယ်တင့်ဘုရားမှာဆာလမုန်ကိုပေါ်လာပါစေဟာလေလုယာဆာလမုန်ကိုယေရှုနာမနဲ့အက်တီဗိတ်လုပ်တယ်ကျွန်တော်အသက်သွင်းတယ်ဆာလမုန်ကျွန်တော်ဆာလမုန်နဲ့မတွေ့ဆာလမုန်နဲ့မတွေ့ဆာလမုန်နဲ့တွေ့အိမ်အောင်ကြသွားတော့ပြောတာပဲမဟုတ်ပရောဖက်စီပရောဖက်စီကိုပြောတာအာမင်ဆာလမုန်လိုမျိုးလူတွေဘုရားသခင်ကတင့်ကိုဒီနေ့မှာဆာလမုန်လိုလူမျိုးနောမ
ောက်ကတော့ဘာလုပ်လဲဆိုရင်ပေါ်လူဖြစ်တယ်ပေါ်လူကအရင်တော့ဂါမလီလာရဲ့တပည့်ဂါမလီလာရဲ့တပည့်တယောက်ပေါ်လူဒီဖာရီရှဲတယောက်ပဲအဲ့ဒီကနေပြီးတော့အလင်းတန်းအဖြစ်ယေရှုနဲ့သူတွေ့အလင်းနဲ့သူ့ကိုဒိန်းဆိုထိလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူယေရှုနဲ့တွေ့ယေရှုနဲ့တွေ့အချိန်မှာယေရှုကသူ့ကိုဘာပြောလဲဆိုတော့ဓမ္မသက်မြို့ထဲကိုဝင်ပြီးတော့တဲ့မင်းအာနနိနဲ့တွေ့ရမယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့ပေါလုနဲ့အာနနိနဲ့တွေ့တယ်နောက်ပိုင်းမှာပေါလုနဲ့ဘယ်သူနဲ့ထပ်တွေ့လဲဆိုတော့ဘာနဘာနဲ့ထပ်တွေ့တယ်နောက်ပိုင်းမှာပေါလုနဲ့ဘယ်သူနဲ့ထပ်တွေ့လဲဆိုတော့သီလနဲ့ထပ်တွေ့တယ်နောက်ပိုင်းမှာပေါလုနဲ့တိမောသေနဲ့ထပ်တွေ့တယ်ဒီလူတွေဟာပေါ်လူဘွားတကယ်ကောင်းကြီးဖြစ်စေခဲ့တဲ့သူတွေအာနနိယပေါ်လူကိုဝိညာဉ်ဗက်တီဇံပေးခဲ့တဲ့သူဝိညာဉ်တော်နဲ့သူပြည့်ဝတယ်ဘသူနဲ့လဲအာနနိနဲ့ပေါ်လူကိုမင်းနစ်ထရီထဲမှာတကယ်ဆွဲခေါ်လာတာကဘာနဘဒါမဲ့ပေါ်လူရဲ့ဥယောပခရီးစဉ်မှာဘေးနားမှာပရောဖက်တယောက်အနေနဲ့မတည့်ရပေးခဲ့တာသီလပေါ်လူရဲ့အနာဂတ်ကိုစိတ်ချမ်းသာစေပြီးအနာဂတ်ကိုစိတ်ချမှုရစေတာပေါ်လူရဲ့ impartation ဘိတ်သိက်ကိုရတာဘာလို့လဲဆိုတီမောသေအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာလို့လဲဆိုကျွန်တော်ကဘုရားသခင်ကလေကျွန်တော်ရဲ့ destiny ပြည့်စုံဖို့အတွက်အများကြီးကျွန်တော်တို့ဘုရားလူပေးတယ်အဲ့တော့လောကမမေ့နဲ့ကာကြက်တင်ကကိုရောကိုရောဆိုရမကိုရောရောက်နေပြီအနာမှာလူအားဖြင့်ရောက်ပါတယ်ဟာကြက်တင်ကအာလနီနဲ့မတွေ့ချင်ဘူးဘာနဘာနဲ့လည်းမတွေ့ချင်ဘူးကြည့်ကြည့်လေအာနနိယတကယ်တော့ပေါလုကိုကြည့်မရပေါလုကတကယ်တော့ဣတရေလူမျိုးလိုက်တက်တဲ့သူတင်အခုပေါလုလူမျိုးလိုက်တက်နေတဲ့သူကိုတင်ကဧဝံဂေလိဟောမယ်ယဉ်နေချင်းပေးပြီးတော့ဆူတောင်းပေးရမယ်ဆိုရင်တင်ထဲမှာမြစ်တာရှိနိုင်လားအာနနိလည်းအတူတူပဲမရှိယေရုရှလင်အတင်းသားတွေကိုထောင်ထဲမှာလောင်လာအကုန်ရိုက်နဲ့တတ်ဖြတ်ပြီးတော့တမန်တော်တွေကအကုန်ထွက်ပြေးရတဲ့အထိရှောလူကနှိမ့်ဆက်ထားတာအခုလာတာလေဓမ္မသက်မှာရှိတဲ့တပည့်တော်တွေကိုနှိမ့်ဆက်ဖို့အတွက်စာတစောင်ယူပြီးသူလာတာယေရုရှလင်ကနေစာနဲ့လာတာအဲလမ်းမှာယေရှုနဲ့တွေ့တယ်အာနနိကိုဘုရားသခင်ကစကားပြောတယ်ယူပါယုံနဲ့အာနနိတဲ့ပေါလုလာလိမ့်မယ်တဲ့အဲပေါလုကိုမင်းဆူတောင်းပေးရမယ်တဲ့မျက်စိကန်းနေတယ်တဲ့
အကဲနာကိုတော့ကောင်းတာပေါ့ဒါဘုရားသခင်တန်ခတ်တာအကျွန်တော်တို့ဆူတောင်းပြတာလိုင်းလာပါနော်ကျွန်တော်တို့ကတော့အဲ့တိုင်းတောင်းတာမှာအကိုတို့ကလည်းတော့ရှိကောင်းငြင်းမီးနဲ့ချပြီးရှိုးနေရှုပ်လိုက်တာမဟုတ်ဘူးနော်တခါလေကျွန်တော်တို့ကဆူတောင်းရင်အကျဉ်းကြီးတွေတောင်းပေမဲ့ဘုရားသခင်ကဒီလို ရက်စပါတယ်ဆိုတော့ပေါ်လူကပြောလို့မရဘူးဖရာကတနာတကဘာလုံးပြောလို့ရွေးလိုက်သူဖြစ်ဘယ်လိုလုပ်အဲအဲ့ဒါအကျွန်တော်ကအခုဘာလုပ်လိုက်ပြီလဲဆိုတော့အာနဏိကဒက်စတနီကိုအန်လော့လုပ်လိုက်တာတော့အန်လော့လုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကလေအသွေးသားရဲ့တောင်းဆိုမှုနောက်ကိုမလိုက်ဖို့လိုတယ်အသွေးသားတော့ဟိုလူကြီးမရဘူးဒီလူကြီးမရဘူးဟိုလူဆိုရင်တွေ့ရင်အပြတ်စော်မှာဟေးတပည့်တော်ဒီအားလုံးပြောပါအေးရှောလ
အကုန်လုံးဝိုင်းပြီးဆုံးကြီးလောင်းရအောင်လို့ပြောရင်ပြောမှာအာဝိုင်းချရအောင်ပြောရင်ပြောမှာဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ရဲ့အမြင်ကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့နှိုးဆော်မှုတွေအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုဝိညာဉ်တော်ရဲ့အတန်အောင်နားထောင်ရင်လူတွေတွေးလို့တွေးလို့လုံးဝမရဘူးအတွေးတာတောင်းဆိုနေတဲ့ပြောနေတဲ့အရာတွေနားထောင်လို့လုံးဝမရဘူးအဲကြောင့်ယေရှုကလေနောက်ဆုံးတော့ကာလမှာဆု
Mahu. Suit down a duave, a three attire, nose or towns of Munaku, Malaybe, winging or upset the Madrishi in Diva. Yes, suit down me to well only the two, Mabiojan or suit down a come up, Payane connection today. I cap Payata King at Town Javido, now so no calamate, Lama Yabu. Now so no gala show Rabbi, a good show Rabbi, a good nine and Ima, Payaya C and J and Yumu Yavida. Majagin, now Tony Lasso in it, Israel Ubo Nikasai. The Amyomio Israel Ubo Nik and Nemo Shemita look at it. Shemita Arabia collapse look at it. Pure judging look at it, pure legend. Israel Longer Conanic and Ubo Nip Patel, Gila Dima Gavasi, why pure lady. The Gavaima to our Pamamadido, Damage Pavelo Pulule. Hesia Joshua Babiotale and Natamo. Payatan, need I neck could not home. A little Natamo hoes or Namatown Nero of Yoramo. Amen, Amenata. Mabiasin. Hallelujah. General Mabia Bepawe, Telemabia Bepawe. A Japanese Luce. Not so no Gala Yavili. Payatan, Shinshin in Javo, Lu Alidi. Payaku not too Ludio called Wabi. Uciai TV Joshua. That the gate, the key, about major prophet. About war prophecy, you, Piatigan, two loud taste on Punja to Veggie. Piatigan, the gate, don't see. Ludi Blue, your general, Pialu on a load. That the gate, the key, and worship. Moshi, you call his ready by Joshua or Poaro. Arabia, Piata, two Ludio call, I'm a Payala, a mere transition time yaw. Didn't it only go sound GG like now session my Billy Graham Piakova? နောက်ဆက်ရှိဖေဗူအာရီမှာဘေးလီဂရေဟောင်းကိုခေါ်တယ်ဇန်နဝါရီဖြစ်ဖေဗူအာရီဖြစ်ကျွန်တော်မမတ်မိဒါနှစ်ထောင်နဲ့ဆက်ရှိဒီဇင်ဘာ9ရက်နေ့မှာရိန်ဟတ်ဘွန်ကီကိုခေါ်ပါတယ်နှစ်ထောင်နဲ့19ဖေဗူအာရီမှာဖျားသခင်ပေါ်ကိန်းဆိုတဲ့ပရိုဖက်ကြီးကိုခေါ်ပါတယ်ဒါတကယ်ပရိုဖက် CIA တွေ FBI ဘေဟာဒဘာပြောနေလဲအကုန်ကြားချင်းဒီပေါကင်းကိုမေးရပေါကင်းကတကယ်ဝေါ်ပရိုဖက်ကြီးပေါကင်းကိုဘုရားဖေဗူအာရီမှာပြန်ခေါ်နှစ်ထောင်19မှာခေါ်ပါနှစ်ထောင်နဲ့20မှာဘုရားသခင်မော်ရစ်ဆာလိုပြန်ခေါ်ရစီယာရီမွန်ဝင်းဝိညာဉ်ဖားခင်မော်ရစ်ဆာလိုယူနောက်နှစ်ထောင်နဲ့20ကျွန်နိုဝင်ဘာလနိုဝင်ဘာလ3ရက်နေ့လောက်မှာလဲအမေရိကန်ရွေးကောက်ပွဲအခြေအကြီးမှာလဲဘုရားသခင်ကတကယ်နောက်ဆုံးသောက
so transition time ni yau. Amye ne aku biao. Ya aku lo myo di kala ma phaya tu prophet di ko ra alaga mho khu. Da ta get transition time me. Transition time so da season naw ta khu piao twa la. U ma to de ma ne 40 twa de a season ta khu. Khanan bi win thing ne a now season ta khu. Season piao piao wa la. A now season piao mho de twa mo shi pyan mho lo de.
Elisha niyaka season, Elia niyaka season matu, Elia niyaka Jezebel o preachu miya, me Elisha niya maro Jezebel o preachu ya. Elisha ye debega tope de leda, Jehu ga Jezebel o kweza chui bila. Aso adebega balesu ro, payaga tu luri go kodwarai ma transition tayo yao. Matushala suri nemeya adebega balesu matsura teje, se lasura yao laje. Matushala teje kama ba yao laje, so teje nao ni ma jilwa mojin yao laje. မတူးရှင်းလာတည်တာဘာပါလာလဲဖရာသူ့ပရောဖက်ကိုခေါ်ရရင်စီဇန်တစ်ခုပြောင်း generation အစ်တလာကျွန်တော်ကိုပါလဲဆိုဖရာသူ့ပရောဖက်တွေကိုခေါ်တိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဘာသဘောပေါက်အော်ဒါတကယ်တည်ကြနေတာ เนาะကျွန်တော်ညီကိုတယောက်ကတည့်ရမှာကျွန်တော်နဲ့တွေ့တယ်တွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးတော့ကာလအကြောင်းတွေသူ့ကိုခွန်အားပေးပြောပြတော့သူကအိတ်လဲပြန်လဲပြောင်းအားလုံးမိသားစုအားလုံးသူကပြောပြတယ်အားလုံးနဲ့ငါတို့တက်အောင်နေရတော့မယ်တဲ့အဲဒါဘာလို့တက်အောင်နေရမလဲနောက်ဆုံးတော့ကာလရောက်ပြီလားမင်းတို့မသူပြောလဲတော့ငါဆရာဂျောရှုဝါအင်းနဲ့တွေ့လာတယ်တဲ့เนาะအဲဒါနောက်ဆုံးတော့ကာလငါတို့တက်မှရမယ်မစိုး
ပို့တတိထားတော့အကျွန်တော်ဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတ္တဓာတ်မှာဒီကာလဟာဖျားနေပို့သွားဖို့ပါတကယ်ထရန်ဇစ်ရှင်တိုင်းတစ်ခုကျွန်တော်ရောက်နေပြီအာမင်အာမင်အဲ့ကျွန်တော်ခုနကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒက်စတနီကိုအန်လော့ခ်လုပ်ဖို့အတွက်နံပါတ်1အချက်ဒီ ကိုပေးတွေ့တဲ့သူတွေမတူတော့အာမင်ဒါဖျားခင်အသင်ဘဝကိုအန်လော့ခ်လုပ်လိုက်တာနောက်တစ်ဆင့်သွားဖို့ဖျားအန်လော့ခ်လုပ်ပေးတာအာမင်ဘယ်နှယောက်ယုံကြည်လဲဟာလေလုယာဟာလေလုယာနံပါတ်1အချက်ကိုကျွန်တော်သွားမယ်နံပါတ်1ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒက်စတနီကိုအန်လော့ခ်လုပ်ဖို့အတွက်ယုံကြည်ခြင်းအရေးကြီးတယ်ယုံကြည်ခြင်းအာဗြဟံကသူ့ရဲ့ဒက်စတနီကဥရမြို့မှာဗလန်းပိတ်မဖျားရဲ့ခေါ်ခြင်
ngan ni ye pha kin ji cho abraham's rally islam le le sa de christian le sa de jew le sa de islam go jew go christian go ye pha kin ji tharu a long ma abraham so shi to abraham ha lu a myo myo ye pha kin ji phit da le ai pha kin ji abraham ga de ka de no babylon nai ngan khala de pi ne u ra myo ma tu a phe ga yauk tu ri lou de tu သူဖိနေမယ်တေရလို့ခေါ်တယ်။အမတရက်မှာဘုရားကအာဗြဟံကိုခေါ်တယ်။အာဗြဟံကိုဘုရားကဘာပြောလဲဆိုတော့မိမိရဲ့အမျိုးသားချင်းပေါက်ဖော်များတဲ့ကထွက်ပြီးလင်ငါပြရတဲ့တန်တော်ပြီကိုလာတော့တယ်။သွားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့အခုအာဗြဟံဘာလို့လာလဲ။ဘုရားသခင်ဘာပြမလဲတော့သူမသိဘူး။တိတာတော့ထွက်ဆိုတော့အရင်ထွက်လိုက်တယ်။အရင်နားလေတာထွက်ဆိုတာနားလေတယ်။ပြလက်တန်တော့ဆိုတော့အကုန်မသိဘူး။ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာအကုန်သိတာမဟုတ်ဘူး။တိတိလီပြတဲ့အရာကိုနာခံခြင်းနဲ့ချက်ချင်းလုပ်တာအဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းနဲ့အာဗြဟံလက်တွေ့လုပ်ခြင်းဟာအာဗြဟံတဘောအလုံးကိုကောင်းကြီးဖြစ်သွားစေတယ်။အာဗြဟံရဲ့ destiny ကပွင့်သွားတယ်။တချို့ destiny ပိတ်နေဘာလို့လဲ။စုမတောင်းလို့မဟုတ်ဘူး။ destiny ပိတ်နေတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ယုံကြည်ခြင်းမရှိဘူး။ဖခင်ဒီလုပ်ငန်းစတော့ဆိုရင်မစရတဲ့က destiny ကပိတ်နေတယ်။ဖခင်အရင်လုပ်ငန်းမဲ့ကြိုက်လေဆရာမရဘူး။ဒီလုပ်ငန်းစတချို့ကကျွန်တော်ကြီးစုတောင်းခံနေဆရာဒီတကားကျွန်တော်ပြောဒီတကားကပိတ်နေတယ်။အဖွင့်တဲ့တကားရှိအဲ့တကားကိုဝင်ဆိုမဝင်ဘူး။ဒီတကားဖွင့်မှရမယ်။အဒီကဖရားရှင်ပိတ်ထားတယ်ကျွန်တော်တွန်းကန်ကျွန်တော်ကန်ကျွန်တော်ချက်တော့ကြိုးလိမ့်မယ်အာမင်ဟာလေလုယာဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဘာလို့ဖို့လို့လဲဆိုတော့ဖရားဖွင့်တဲ့တကားကိုဝင်ရတယ်တော့ဖရားယုံကြည်ခြင်းเนาะကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ခြေလှမ်းလှမ်းရတယ်အာမင်ဣဇက်ကိုလည်းဖရားကဘာဦးချမ်း26ပါအေဂုရုတိုင်းပြီးမသွားနဲ့တဲ့အစာခေါင်းပါနေတယ်ဒါပေမဲ့မင်းဒီနိုင်ငံမှာပဲဆက်နေငါမင်းကိုကောင်းချီးပေးမယ်တဲ့ဟာဖရားဒီမှာဆက်နေဆိုရင်ကောင်းချီးပေးမယ်ဆိုအဲ့ဒါကောင်းချီးပေးမယ်ပဲအဲ့ဒါဣဇက်ကအဲ့မှာမျိုးစစ်ကျဲတယ်တနည်းအတွင်းမှာအစတရားကောင်းကြီးဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲ။ယုံကြည်ခြင်းနဲ့လုပ်လို့။ဟောတချို့တွေဘာဖြစ်လို့ကောင်းကြီးမဖြစ်လာဘူး။ destiny တွေကိုမရောက်လာဘူး။ destiny မှာကျွယ်ဝမယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ကျွယ်ဝလာအောင်။ destiny မှာကောင်းစားမယ်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အရင်အလုပ်မှာပဲ။လွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်လည်းအရင်တိုင်းပဲ။အခုလည်းဒီတိုင်းပဲ။
Now I'm a senile, Yongji Jin, a twitcher, but we jolly, comes up. I mean, Yongji Jin, a chill and melanic, come up, Mabet. Destiny, you unlock for the Tudia Tower of Yongji Jim. Namaton, Tatia Tower of Palace, we Nagan Jim, obedience. Show Luga, Yama, the Maya's win, but a mazo, a candy go. The Maya's win, but a mazo, a candy go. ငယ်ပြောင်းပါလဲဆိုငယ်တင့်နဲ့နှစ်ကိုကြည့်ရအောင်ဘေးမင်းမျိုးသားအာဖိဘေးခေါ်တဲ့0အာဘီလာမှာစင်တာရွေးကိရှအမြင်ရှိတော့ဘေးမင်းမျိုးသားတယောက်ရှိဤသူဒီအလုံးခွန်အားကြီးတော့သူဖြစ်ဤထိုသူ၌ရှောလူအမြင်ရှိတော့တားတယောက်ရှိဤထိုတားဒီအစင်းလာရွေးထူးဆန်းတော့သူဖြစ်ဤဤတွေလာမျိုးသားလို့ရင်ထိုသူတက်တာရွေးအစင်းလာတော့သူတယောက်များမရှိသူဒီအခြားတော့သူတစ်ပခုံးအထက်မှာအယက်တာရွေးမြင်ဤเนาะဒီခေတ်
smart jabi lo. Tu body no lowa di workout ni bai le techa tu lou tha lou. Tu a lowa ye amount of body stretcher go lowa go. A lowa tu ta le tu lou ta le tu mu shi le. Tho ta di a se lai wi thu sa lo tu phit le. A cha ni ya ma mho no, yau chho le ni ya ma thu sa. Ta ke go a yan go ta na le tu chi. Tu le ta le tu mu shi. Messi le pong pho lo ma ya yin chano be tet tet sat chi. A pong pho wa le. Okay. And either la and you are away. Told to that, I say, I don't do the young Yamashi. To the Achado to tap a cone, a tamat, a yet I will meet. Show you about Kisha in Miro, the Pio Doja. I'm a Pietana Yola, Pietana Yota. I have a Kalikaja and Pietana Yola, Yang Mongone, Machiguene, Jesuro Chimuan, Piatkin, a commune chin in Laro. Pia destiny you unlock Lodo. The Galama Bari Pio Dole, Pia destiny you unlock Lodo. And a Pio Doja, my people, so Kisha. ตีนี่เงยตาเดียวขอพี่มีรู้กูช่าอันตรงอ่ะถ้าตัวเราไม่มีตาโชลูอาสู้ดีอ่ะได้อันนี้ตุ๊ตาบาลูไรส์ตุ๊อภิยาอันลูกใครล่ะเนี่ยแล้วตาเรงอ่ะมีรีเปล่าเลยเลยมีเงยตาเดียวกูขอพี่ที่มีรีตัวชาบีเอ้ยนะก็โชลูว่ากูพยายามที่จะอันล็อกลูไรท์ทีนี้โชลูว่ากูแบบพี่เนี่ยเลยเดสตินีเปล่าเลยอันนั้นก็ไม่ใช่แล้วเปล่าเลยไอ้อันนั้นก็ไม่ใช่แล้วเปล่าเลยใช่ไหมเปล่าเลยเปล่าเลยไอ้เปล่าเลยก็ อนาคตตัวต่อขึ้นไปมาพี่อ่ะเป็นอะไรมีอะไรก็จับมือกูเจสุโรชิมวะล่ะไอ้เป็ดน่าเลยมาพี่อ่ะต่อขึ้นไปไหมไอ้ตัวอ่ะพาเลสุยิ่งชอลูมีเปล่าดาวตุลาไล่ใช่ไล่ใช่ไล่ใช่เนี่ยชาลีเวลีไล่ลีชาลีตัวเวลีไปรู้ป่ะตัวมันด้วยอันนี้ตัวจูบายุนเนี่ยไม่ใช่อากงเปล่าหนีได้ใช่ไหมตัวตะคุเซนซาร์เลยทีมเยอะมาเลย เนี่ยโดดูโปรไฟล์ที่เอาชีไอ้โปรไฟล์เนี่ยมีชั่วโมงละลูกคนมาดูไอ้โปรไฟล์กูมาดูเปล่าเดมีประมาณเลยตัวมีอ่ะอันนี้ตัวโปรไฟล์ชิวยังน้องมาตัวคุ้มมาตัวละมีเปล่าลูกตัวละที่มาดูยาวได้ดูอารมณ์กุมพีส่งยาวละพี่ฮาเลลูยาโชว์ลูกว่ารู้เปล่าดาชิโร่ยาวละเปล่าดาชิโร่ตัวฟงโคละละเปล่าตานาเรชิโร่ตัวสุดาวงแค่ละละเปล่าตานาเรชิโร่ตัวพยาธิคินชิตัวเล่ละ ทำไมเอริเปียตนาเต็มป่วยเดสตินีอันล็อกลงฮานามาเลยคลีมียาไอคลีมียาจริงเปียตนาตู้พยาธิแก่เดสตินีอันล็อกลงผู้เพื่อนกูมาเพื่อปีเดียวตู้โชลูกะชมวยล้านเอ็ดด้วยชมวยล้านเอ็ดด้วยจริงมาชมวยล้าวพยาพุ่งพยาบิดาอะคุณลามะโชลูกะที่นายงานกูอุ้มสูงไม่ไปยิ่งเพื่อนพยาบาลูไล่เลยสุลุชินากันจริงกะตู้เย่เดสตินีกูอันล็อกลงผู้เพื่อนเดี๋ยวเราจะตู้นากันมีตู้บลู ที่ได้ไม่มานาเกินปงเกินมุ่งเนี่ยตัวสั่นดีไหมส่วนตัวกางจีพี่มาโม่จำนาเกินเจียโชลูบ่าวกางจีพี่เสียโชลูอะไรที่ไปยิงบัวกันเลยเลี้ยจ้าตัวอะไรมานาเกินเจียงจังพี่เสียที่เดสตินีกูอันล็อกลูกตากันนาเกินเจียงเดสตินีกูล็อกลูกไล่ตากันพาเลสโรมานาเกินเจียงปงเกินเจียงดิสโอบีเดียนส์อาจจะโชลูบ่าวจีจีได้ชมวยล่ะกันงาจิบูโจมันสาวตัวมาสาว อ่ะมันเล่นดูเรื่องกงเปียเชนเดอร์ตัวมันเชียวอาเกะกูดูทาราเลยมันน่าเกรงใจอ่ะตัวเย่เดสตินีล็อกไปกว่าเราจะโชว์รีพับลูเดสตินีล็อกไปเลยพยายามดีใช่ไหมโน้ตโซราดีใช่อากงไม่อันยายไปจนเอาอะไรกูมันเนี่ยพยายามหัวเราจะเอาพี่โอเคทูเลยเอ้ยบาลีสุอากงไม่อันยายใช่เลยใช่เอ็งยายตีกูไม่ยายเลยไม่ยายเลยพยายามหน้าเราเหมือนกันบัดเอ้ยบาลีสุนี้พยายามจะโน้ตรู้กูยกที่เย่โน้ตโซที่เย่เนี่ยที่เย่มาดู
ลงแก่เนี่ยเนี่ยดีเนี่ยตูโน้โซรายไม่ตูだแม้ไอ้เรานาไก่กางจีဖြစ်တယ်နာไก่ไอ้ဒါအနာကက်ပြပြသခင်ဂျက်စတန်လေးကိုတောက်ဖွင့်လိုက်ပြီပဲအိဇက်ကိုတော့ဘုရားဘာလို့ခိုင်းလဲစိုက်ပျိုးခိုင်းတယ်အာဗြဟံကိုတော့မိမိအမျိုးသားချင်းတွေကဒီထွက်လာခိုင်းတယ်အဲ့ဒါနာဂန်ချင်းမျိုးစိတ်ကျဲတဲ့နာဂန်ချင်းတရားသခင်ကယာကုပ်ကိုပြောတယ်လာဗန်ရှိကထွက်လာတော့ထွက်လာတာနာဂန်ချင်းအဲ့ဒီနာဂ
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tajang Chenorua. Destiny go piadic and top and be that looting. Kuran to Chuan, Naganjin and Lamulu. The Chua Piadic and Ali, the Kalijan Chenoru. A young Shishan in the Mabio. Chenoma Ali, the Kajan Shishan in the Genarchy, Matia. A ye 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 Professor, tell me, please, your confirmation, please. But the true yari, professor, I'm pure yari. She, I mean, the true yari, professor, go, maybe wrong in your thing, pure, pure vida. Pure vida, professor, yari, is a guy, to confirm it. So now, my prophecy, yari, I will, metro, maybe wrong in your, you know, you know, TV, that, metro, pure, like, my chop, puchi, not, ha, young out, the gay, call, arabe. And a confirmation, amen. Hallelujah. Adima Patriale is raw. Piadi can't or go. Nagan genet, lancy gen. Yongi genet, wali gen, and Nagan genet and all loose gen. A Nagan genga. Surely what he can't you visit. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. To know Piadi can't amuro ego. Zombie people will now call. A don't want a managan dimeti. General Dinia, General Yamamu, Jauma. See, ain't nagging like that. The happened though. Just now ministry go when I like come, just now say the charge here. I'm here, you be. Let's show things here. I'm here, you be. Now show China here. I'm here, you be. Same shit all here. I'm here, you be. Team can I know here? Just now I'm here. Me man know here. I'm here, you. Pay no fee know here. I'm here, you be. Me pay the king. Just now you lady pure. All lady you nagging below the come. Pay the king. Come to be. Destiny land down here. I'm here. Me out go. Pay a set here. Hallelujah. Amen. I don't imagine you go on my nagging in the EG day. The destiny you unlock loop. Number Lee. Error of Alice or destiny go unlock loop. Number Lee are repentance. And I'll now die yache. Now die yache. The man we do can you nip? Man on nip and get those a net. Hello, Malice. Those a net. Connipper. โทดุรดิจายะเนี่ยสิ่งนั้นปูบันจินชีวิตญีโกรอภัยทุกข์ปิยามีนี้หูเปตรุมาซาวิอฉาดอตะมันดอรุอะเมียนจาอีเปตรุก็เลยตนุดิอภิโกลุษิจินกะนองดายาจุยเตี่ยวมะจวินทะคินเยชูอีนามะไนบัพติซัมโกคันจาลอโทปิยุเนตันชินดอวิญญาณดอริหูดอสุเจซูโกคันยาจาเลมีตันชินดอวิญญาณดอริสุเจซูคันยาเลมีนองดายาจุยเตี่ยวมะจวินเตตันชินดอวิญญาณดอริเอ็กซ์พีเรียน When you know it, treat with you. When you know it, to teach him. Piatic and now the season to cool your cold warmer. And a balazo repentance. Now, Dayaba. No, Zeke Zeke Balu Lesro. See, Dari, you can beat it. Lutiawi owes out to Media and I'm Jimmy. You in and Lisa can be buried. And Jeshua Bure, you name me a market in on Mujin Chase. What are you beat? By Chimabayale, now Dayama with the Yawla. Now that ya in Timboy destiny the top point lame. Timboy naga ye tori puen lame, now da yava. A pitema sunday, pure mwini don't mess with yava. Pio do daga. 2 years to get a yak a ya. 2 years coaching a sitman in Beijing my yawlade. Now da yavi a pay in Upianare kama, a jin gongji de yai. Such an old jin gongji machine hold a home, mumwigging rea piatamatari gongji de piayabuji. Amen. Mamuiging Grega, Piatta Matari County, the Chi, Nanga Yavi, a pay in Janaga. General Baluam is all.
Nong da ya me. Sia chano pyaot do da la do ma so u no so houte. Tu la ma so be me. Nong da so de a ya ga pyaot do da la so ma mho bu. Ya khat la so ma mho bu. Ya khat la so yin ne tor tor ne pyan yaung me paw ma paw. Ba le so lo shi phya thakin be a che ni ma be tin yaung ni yaung ni. Upama phya thakin ye win yin no ma sa ngat da. Sa ngat phu atwa te nong da ne pyan le la. Nga mi win yin no ne be twa da. ไอ้นี่หลุมမျိုးကျွန်တော်တို့ရဲ့အပြစ်တွေကိုနောင်တရရခြင်းဒုစရိုက်တွေထဲမှာမနေတော့ဘူးဆိုရင်တင်းရဲ့ destiny ကတော့ပေါ့လာတချို့တွေဒီဆူတောင်းလာခံတယ်ဖရီချူးမရအောင်ကျောင်းလည်းဆူတောင်းဘူးတယ်ဖရီချူးမရအောင်ကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာသူနောင်တမရအောင်သူအပြစ်ထဲမှာပဲဆက်နေတော့အရင် အပြစ်လို့လည်းခံစားတော့ချို့အော်တိုဘတ်စစ်တော့မှပျောက်သွားတယ်။ဘာဖြစ်နေပြီလဲဆိုစက်ပြိုနေတော့မှဒီမဟုတ်တာတွေတော့မှတခါလေးလည်းမစွန့်လွတ်နိုင်နောင်တမရနိုင်မလွတ်ပြစ်နိုင်အဲ့ဒါလေအဲ့ထဲမှာမစွန့်ပြစ်တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်ဆိုဖျားကျေးဇူးတော်မတက်ရအောင်ဖျားကြီးကောင်းမြတ်ခြင်းတွေမခံစားဖျားသူ့ကိုခေါ်ထားတဲ့ destiny တွေကို तू လှမ်းခွင့်မရအောင်စုတော့တောင်းတာပဲဒါပေမဲ့မလှမ်းလာနိုင်ဘူး
be the only amateur. Now that I will give Hallelujah. Pia, Jesus, who are a little low. Getting near a general low night no more boo. Go to Jamho, Pia can tanaru ya. The medicinal, now that ya be general Pia, Jesus, don't be a nima. Matuni, come here, change season. Colonial getting yamo, crito jam yabes at the thing, only yamaro teja, Tamele. Lokama, now dama ya, jin dime at the shinaha. General Bama, Piatkin called out a destiny in a weed wasi. A general papiamazo, John Piatkin, eh? Cogin, Lanjambo, Yapua, go right to show some pit in a pity or some pier. Now diam, Piami. I mean, you are Luriali, now diam with Yamamatriz, a Tiluia Luzuri Mofu. Luzuri is usually Namala, usually Maluzuri Mo. Using machinery, I'll not bother you, my. The Roma now diazia, Arabalazo, Bada Ilema, Nina. Not the right gate, Jubada Madru, yes, Aji. I'm a crypto through Lemaka. I'm a D Niagani, D religious de Madru, see Aji, Piatakin, Jesu road through Lemakani, at where Pedro Aminu Nanda Yazra, a Yansu Romo, Duzi Idina, Pinania move. Muisi Watoni remove. Piatakin, Chilo go, hold the charming and unusual Nidia Lavido. Pindy Gody Nima Puzo Takari, La Puzonina. Eight him a pin drum, minu Nanda Yarizo, Alma Jowney. Surely, Yampis on the Kanzama. Think the Chudo, Pritchuma Yaria, Nanda Yayam Yarishi. And I use some Piam. Amen. As a Pia, Cogin Lanjau Yam, Sakeo Gigi, Yeshu in Yala, Pritchuma Yah. Sleeze up Yan Yobi Mabe, Yeshu of your making in Jesu in Yobi. Ha. Getting in Jesus, you a matamin Sara, Yaldu, Joshua, Sara, never got up only. Getting in Jesus, I'm young, I do. And so, Lisa, dear, you are you should answer that. Getting in Jesus, Yaldu. Could not Abra and Dalu of your Amatamin Sara, Abra and Dalu, which is a game of your view. Abra and Dalu, maybe Abra and Hay, bring you our county mingle of your. The Matamin Savi, you should have a view. General Lisa, your view, you let your you have me at the name Abra and Dalu. ကိုမကြည့်တာလားကိုရောအခုမကြည့်တော့မင်းနောက်သားရလို့အာမင်ကျွန်တော်တို့လည်းဒီတိုင်းပဲနောက်သားရရင်ပရိသုရေမတူဘူးယေရှုနှလုံးသားထဲမှာရောက်လာတယ်မှန်တယ်ယေရှုကရောက်လာတယ်မဟုတ်အတူတူတော့စားတော့ပြီးပြီဟောဒီမှာငါဒီတင်ငါတင်ငါတကားဝါမှာရှိငါတင်တကားခေါင်းနေတယ်အရင်ကတကားဖွင့်နေငါထိုးသူနဲ့သူစားတော့တယ်အာမင်သူဒီနဲ့ငါနဲ့သူစားတော့လိမ့်မယ်မှန်တယ်ဒါဗျာဒီကျန်ထဲမှာလည်းရေးတာနော်မှာဇကေစားတော့နေပြီစ
breakthrough ga phei chain win la le breakthrough ga second naw da ya le chain win la amen second naw da ya da adika mat ba light boy o adika mat ma တချို့ကလိုက်ပွဲတွေပဲမှတ်တချို့ကတချို့က notes မှတ်တဲ့ကအဲ့ဒါတွေပဲမှတ်တာရှိနော်လောက်သားရတာလည်းမှတ်ပါအာမင်နံပါတ်5ဟောနံပါတ်4ပဲ sorry နောက်တစ်ယောက်ဘာလို့ဆိုဟေဇကိဟေဇကိကြီးကြီးဘုရားသခင်ရဲ့ရှေ့မှာ तू နောက်သားရတယ်ဘုရားဘက်ကိုလှည့်ပြီးတော့ငိုတယ်ကိုရော
ကျွန်တော်ဂျေဇုပြုပါဦးကျွန်တော်အသက်ဆက်ရှင်ကျင်သေးတယ်ပြောတော့ခေရှာရပရိုဖက်ပြုမင်းဒီနေ့မသေးတော့ဘူးတဲ့မင်းမသေးတော့ဘူးတဲ့မင်းသေးနာမဆွဲတော့ဘူးတဲ့မင်းစံငါးနှစ်ဆက်နေရအောင်ပဲကျုံတကယ်တော့ခေစကြီးရဲ့တက်တန်အမြဲကြီးမှာနောက်စံငါးနှစ်နေမှသေးမှာဒါပေမဲ့သူဟာနောင်တမရသေးရင်တော့ဒီတိုင်းမဲ့ဆက်သွားအောင်မဖျားနဲ့တကယ်မပြောဘူးဖျားနဲ့မသွားရင်တော့သူအိမ်မှာနေသူ့ရဲ
မောရှိရလေအချိန်မတိုင်ခင်တည်နိုင်တယ်ဗမာလေဆိုနိုင်မြစ်ထဲမှာမိချောင်းကိုက်ပြီးတည်နိုင်တယ်မတည်ပါဘူး ပေါ်လူကကြောက်ခဲနဲ့ပေါက်တဲ့အခါမှာတေပြီလို့အားလုံးကမှတ်တမ်းတင်တယ်ဒါပေမဲ့မတေပါဘူးဘုရားသခင်ကပေါ်လူကိုစာဆောင် 73 ကောင်းကင်နမနီမျိုးမဆမယ်ဆိုတဲ့ခုံချလေးဆိုယေရှုကိုတခါတည်းတည်အောင်လုပ်တယ်သူစာတန်းလဲတယ်နော်ခါဒီစာတန်းမြောက်ပြီးနဲ့အပြည့်ရှင်းတာအဲ့ဒါယေရှုကဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တိုင်းမှာအသက်ရှင်ပဲဖြစ်တင်းဘုရားသခင်ထားတော်ဘုရားအောင်စုံစမ်းမပြုတ်အောင်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ဒါမရှိဘူး ပရီမက်ချူအဒက်အနေနဲ့ဘာကြောင့်တည်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒက်စတနီဘာကြောင့်မရောက်ရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့နောက်သားမရခြင်းကြောင့်เนาะအခုဟေဇကိယအခုတော့ 55 နှစ် ยาโกบอะเย็นตรงก้าวจี้ดิไล่หลุเนี่ยอ่ะอกุชีอ่ะไล่หลุไล่ลาบันชีอ่ะหลุไล่เนี่ยนอกสงตุตะมี้ดิโหเรามาอภัยไม่ติดอ่ะปีลิดล่ะอภัยไม่ติดอ่ะลิดล่ะล่ะเฟมไม่ติดอ่ะลิดล่ะล่ะเฟมไม่ติดอ่ะลิดโหว่าพระก้าวพระทะคินเนี่ยโหว่าไอ้มาเดิมมาตุ่ยดิเนาะยาโกก็อภัยไม่ติดอ่ะตะมี้ดิโหมาบิซวยมาบิปี้ดอกดิไม่กันไหนเนาะสุบิ๊ดที่มาบ่าตุ่ยอ่ะเลยยาโกบัวมาพะย้าเนี่ยเลยตะเกตุ่ยอ่ะ
Repentance. เอาบาลิสรเอานำได้ยากจริงเนาะดาวิดก็เอานำได้ยากบาตะชีบ้าเนี่ยตูมาเลยมามาดาหมู่อมาชีดาเมนำได้ยากนำได้ยากပြီးတော့သူဘုရားကိုဘာပြောလဲကိုရောတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကျွန်တော်ရှင်မယုတ်သိနေဝိညာဉ်တော်ကျွန်တော်ရှင်ကနေမသိမှလည်းအဲ့ဒီခါဘာဖြစ်လဲနောင်သားမရတော့သူ့ပလင်ကခဏပဲတည်တယ်မေဒါဝိရဲ့ပလင်ကြတော့ဘုရားဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ဆာလံ89အငယ်27နဲ့တက်လောက်ပါ29 กาลเปลี่ยนไหลออกมาอิตรีละနိုင်ငံဥဆုံးမှာယေရှုနဲ့ပြန်ကြွလာရင်ယေရှုကတလောကလိုရင်းရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကဣသရေလရဲ့ရှင်ဘုရင်ဖြစ်တယ်သူ့ပလင်ရတဲ့ဘုရားထာဝရတည်မယ်ပြောလို့မရဘူးထာဝရကာလမှာတော့မှဂျူးတွေသူအုပ်ချုပ်မလားမသိဘူးဘုရားတကယ်မိစ္ဆာထာဝရပလင်ဖြစ်စေမယ်အဲ့ဒီမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့နောင်တရရင်ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းကြီးပေးတယ်နောင်တရရင်ဘုရားသခင်ကော
No, now that young generation destiny unlock people. Kujiji, that way a destiny a deeper linga. That long time I'm able. That means now that ya do are to a malu de choro. That means now that ya are deeper linga sa thaya. You da chagayo. Tayasiyeme Yeshu ye leya ba lewe ba ma thaya me pale ma. That means no sana ba thaya me kala thaya kalo. To now that me ya are to lut. Now that ya are to ya. Satan went yard. Pay the rule and all that yard. Pay to a Yeshu than Yelada to Canada to move the same gong. And so, pay to a. Shall I pay to the Voja? But the choke can I machine do the pay to a letter to you? A pay to another no Yeshu, chill out, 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 Jom nama yang lalu destiny, piatin u, naga matin u, Yesi. Tiada tiada hongus yang sulit, naga matin Michael, si zaman ini si kaya. Hallelujah, Amin. Jono orang piatin kau, si zaman ini si jono tiada hong. Hong ini neta tuan puji, Amin. Alu biar aku orang muda, no aku apa jauh tuan sudah, ini anak makan lupa pun, bila lupa pun. No, baik biar, no, tu cuma, cuma biar doa macam tu, cuma biar lah. Jadi baru yang lain soalnya, jadi pihak ini, jadi ye, paling, jadi pihak ini korang destiny ya, tahu rapi deh, premature jam apa ya, sosok mati ya, sosok macam macam ya. Jom nampak ya biar, pihak yang pihak ni lah, wah. Nampak ngah doa macam. Oh, jadi ye destiny you unlock people tu, nampak ngah cakar, ada lor, fasting and prayer, asal syam je ni sudah je. Jom mata kan di sekolah macam tu biar le. Nampak jangan pergi pergi macam di jambai bu. Mata sekolah ni nasi ni di lau macam ni. Nasi di mana? Tua le asal shang sudang je asal shang je macam tu ba. Apa itu tu apa sih? Tua mudi macam tu dah hujung mudi. Sudang je ni asal shang je ni fasting and prayer. Asal shang sudang je ni ah, jangan lu ye bayi ni dek hari tu pun tu asyik. Di nasi om yo sudah balik. Now live itu cuma, jadi orang itu breakthrough melayang, bayi suh tarik nasi. Oh my show lu, amal itu si tayar orang naik ni, kami goli aja orang naik, ah next level itu aye next diversi. Now live ni mah, now tersem wujud zuri si. Si amal itu orang naik ni, kami finiti piya lasting kore, goli aku lor, ya lizeh lontar ya mama caya. Tapi macam tu macam ni, no, ada jangan belok aku di mana bapa sih leh solusi ini. Yesus apa boleh? Minum mana ini leveyaro, minum asal syang sudah miro tua me. Tu cenderung dia destiny unlock people. Tapi cakap ni dia tengah five ribu, macam yang ini ni ada tua ni, apa niu zaman ni, macam ni malu polu le. Asal syang jin sudah jin ni top pun bela. Cenderung apa macam cenderung ye apa? Nanti awak ni satu orang sabi lo, ye bau lese. Jenom ni dah yang sah sah, ya bang ni je, jenom sah. Ayah sah biro, jenom buat ministry mah piah potong lah. Adi yang ni je le sah sah biro, jenom acing di umur sah. Adi macam ni jenom jenom ah, tepat malah jenom low low ni, tepat malah ministry low ni. Macam piah tu kaya, yang ni je sah sah biro kama Yesus low ni, Yesus ah jenom lada malu, jenom ah sah low, no, Yesus ah tak jual lagi ya, jenom jual low ke, tapi macam piah tu kaya jenom low. Ya lese, pilih nama lor. Pihak dia kata, nak tu senang tu call. Anak ni time dua le, ya lese, ni time, ya api, ni tua mahu, ya api, sah sah ni, jiwa tau. Ayah ni juga, macam mana sekuma, jenawa ya kuze, ya api, sah sah ni, ini. Anak jenawa ini sah sah bi, pira ni pihak dia kata jenawa, sah biro Indonesia ni mah dia tua hokai nol. Ayah macam ni apa ya? Jom lo sah sah pira ni perlu dansa. Iya ni dansa. Eri ni biar ceno, mana kan nampak nasi jaro, ceno belau sah sah ni ceno cawla sah sah ni Januari ni jom di, ya di, jom jama pihon sah ni sah, jom Julai jama pihon sah, pertama apa, sah pihon sah. Eri ceno sah sah ni cima, apa jenis lor, sah long tu apa basic dia, pihak dia ceno di kaca lor, yang jaro Indonesia ni tuar, kuja Indonesia ni u video ni tuar, no, video ni tuar. Kami pihak ini jenama baru le solusi ni. Yang mana yang mah pihak yang korai, tu matu le pun dia jadi jenama opi le. Jupai ini ni asal opi le.
ကြိုက်ကြမတူညီတဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုစလုပ်ခိုင်းတယ်။နောက်ကျွန်တော်ဒီနှစ်ထဲမှာလည်းကျွန်တော်အစားရှောင်းပါပါ။ကျွန်တော်မနက်ဖြန်ဆိုရင်လည်းဒီတပတ်ကတော့ကျွန်တော်တို့အတင်းတော်နဲ့အတူကျွန်တော်အစားရှောင်းနေမနက်ဖြန်နေစပြီးကျွန်တော်ရဲ့ first day and prayer ရပောင်းတရားဒါကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့သွားမယ်။ဘာလို့ကျွန်တော်တတ်တည်ခံလဲဆိုရင်ဒီမှာရှင်ညီကိုမောင်နှမတွေအနေနဲ့လေဒါအနောက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပုံသက်တည်တစ်ခုအနေနဲ့ဖြစ်အောင်ရေနော်လက်တွေ့လဲကိုယ့်အလက်အကျင့်အသက်ရှင်လို့ရအောင်ကျွန်တော်ပုံသက်တည်တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တတ်တည်ခံခြင်းဖြစ်တယ်။နောက်ပါဆိုကျမ်းစာမှာကျွန်တော်လည်းသိပါတယ်ယေရှုကအစာရှောင်ရင်မျက်နာတော်မပြတ်ရဘူ
miracles no take wo ba tui ya le so now tap breakthrough now tap level to ku phaya thakin a myan po sa le chano yong chi ye phaya thakin a chano ro now tap level to ku po be me now level to ku twa phaya now season to ku now transition to ku twa phaya thakin su taung mo no so le hallelujah hallelujah sa shaung jin su taung jin ha chano ro twa phaya thakin a now level to ku po le su taung ma sa shaung ne ka le asa yi be ngat pi lo sana pya de lo le lou lo mu phi de ke le su taung mo lo le no ko lai a yin tap po su taung นายีบ่อะเย็นตรงอ่ะตုံးนายีตองเองดิตะคอกตรงอ่ะ3นายีตองมั้ยฉิ่งตะบัดแล้วพี่ก็พูดมาเลยตะชู่ท้อหาดิโคเข้าเอาลงปล่ะเนาะโหโหโลกเนี่ยใส่เนี่ยอย่าอกုံเพ็ดแล้วไอ้ฉิ่งตื้นมาพยาทิ้งกูไอ้ซีซั่นเปลี่ยนเบรกชูไปเยชูเย็บปองนี้เสร็จพี่จะเข้ามาเนสเลเวลยောက်ล่ะบดุยောက်ล่ะซาดันกูเลยยောက်ล่ะซาดันกูเลยเยชูลาตุ้ยส่องเนี่ยไม่ย่าတော့อูตะเกเรတော့ดิซาดันตุ้ยส่องแม้ซีซั่นชื่อโยชูอ่ะอ่า
Apa tu tu awunnya nak goya ha. Sarang jadi bawa Yesus jila. Macam Yesus bawa sah syawmi sakat hari tu. Tui tay tama munau tu malai. Nanti balu le sro. Piat kini awunnya noye pun piat munau betul lai. Adi ya sah bilo. Miracles piat. Signs and wonders piat. Over breakthrough ya si. Nampi dia kama betul le sro. Dah jila. Dah jila nak kerja. Kan ni koma le. Prophet Jeremy hoge le prophecy betul piat senjene. Ni kena selonyi ni. Yerusalem ni Israel piat gwenya. Tapi melainkan ni kena sekali hal eh, ayat lima, tiada lau pihat tuan. Tapi jadi yang baham tu ya, tujuan baham tu ya. Tapi dah hilang sudah ni, ayat nampai malu, pihat kaya destiny unlock loop light. Israel ia destiny ya, kanan di mana pihat. Tapi kanan di mana ya, we babu lama apa yang kena. No, ayat apa yang kena ada hari ya, unlock pihat pihat tuan buat tuan, balu pulu le, fasting and prayer. Asa shang jin su dong jian yang ye ji de. Dabai ro tiyan na se shi. Dabai ro liya yishu nao laika san na yao po. San na yao mama nao ta dabai ro kona se ta shi. Kona se mama amyayi shi de. Yishu nao laika. Ay amyayi de ya tiyan na se ga. Atak khan ma. Yishu kong yin tatwa gari ya dhru sa su dong. Chano yo ji da ay ma jian sa ma ro asa shang ne lo ma yi thao. Ame chano ye atere ma. Jian sa dabai go no. Da ro atau ta taku ni ne. Yishu wa bha pyore se ro. Menggelasang lulinga terus ne adu sih aja terus asam shangu deh. Bahasa tapi kalau asam shangu komplain tak kah ni Yesus, no, ho, apa yang kah ni? Ani Yesus apa bila tu? Lolo sih lo ngasih lo deh terus asam shangu deh. Ngasih ni nama asam shangu ni. Ribe ya, Yesus kau ni terus nama titi ane sih asam shangu ni. Cule, jolum ya, no, shangu ni tu sih, shangu ni tu sih. Jangan shangu ni biar kau ni mampir tu aja. Jauh soal ibarat shangu ni, ngah ini asal ni kuasa. Jauh kau jauh tu. Lah, lu macam dah kemana lah, no? Oh, cuma bantu ya lezat di. Pintu apa yang lu punya? Lezat sama. Tapi le show lama, no? Nampai macam pintu sah show naik tu ya. Tapi nanti semalai pintu sah show naik tu ya. Pintu ini ya terus di sudah umi dosa kejar lu macam nonton lagi. Tapi sah show naik Yesus deh, bahasa Yesus apa yang wala? Menggelarkan lu lene terus kuih deh cuma sah show naik. Atau terus emas kejar. Adi fasting and prayer. Sebaya lau ajama, bahasa lain so wujud nonton lama. Ini ya sah video. Atenoso sah pola. Cina nak apa baca lagi dah? Destiny go unlock lu lagi. Terus ya destiny ya church ministry. Pedro Yesus apa yang dia? Ngah tenau membo mati sama. Lolo saya tenau mesti. Pedro aku lo low no, aku lo low no, aku lo low no. Pedro dia terokah. Tapi Pedro tenau mesti. Tapi ini dah piada ke ya? Asal cakap sudah pun dah mah. Terus ya naga go top yang pun lagi. Eh top yang pun lagi go baca tuar oleh solution. Terus ya destiny ga top ini pun tuar Pedro luah. Adik cik yang sabi lo,
လူ၃တောင်ပြောင်းတဲ့အသင်းတော်မေကာချက်ဖြစ်သွားတယ်အကြီးပဲနမိတ်လက္ခဏာကြီးဖြစ်တဲ့အသင်းတော်တကယ်အောင်မြင်တယ်เนาะဒါကြောင့်အန်လော့ဖြစ်ဖို့အတွက် ตัชโนวิญญาณတော်ကငါခန့်နာတော့အမှုကိုဆောင်ရွက်စေခြင်းကဘာနဲ့ဘာနဲ့ရှောလူကိုရွေးချယ်ခွဲထားလို့အမှုမိန့်တော်မူသည့်အတိုင်းအစာဆောင်ရေးပတနာပြုတဲ့ထိုသူတို့ခေါင်းပေါ်မှာလက်ကိုတင်ရွေးလွတ်လိုက်ကြ၏တို့ငါရောက်ဆရာငါရောက်အစာဆောင်စုတောင်းတယ်ဝိညာဉ်တော်ကအဲ့အစာဆောင်တဲ့ကာလမှာစကားပြောတယ်ဘာနဲ့ဘာနဲ့ရှောလူကိုရွေးရမယ်ရွေးပြီးတော့လွှတ်ရမယ်မစ်ရှင်မစ်ရှင်နရီအနေနဲ့အဲ
name ye a tea dima a thin or a tea town be sure lusure dua, tamano polus rapture. Any destiny go to abu asa, topetar, a toy ya beating upon dole, a lock jarry the higher beating matacapo and dole's row, a sashon's donation of point. Sashon's donation of a bad one on the jar, and I was Jonji in and landed him a miracle target. Not truly painted a garry pimble, sashon's donjan and loot. Not sashon's donjan and loot. Jotaha. One of the keys, but not charge another Tori de Mamma to Chombo. Tori de Mamma to Chomshi about it. Namachok out of Palace with you. Pay out the king, you lunet, please, don't you? I mean, pay I look man of God. Pay I look, ye. Generally, a dope will be my man of God. Pay I look. Show Luga. Show me Lana to it, Chima. The carpon. ပါပြစ်သွားလဲပြင်ဖြစ်သွားအစမြည်ပြောက်တခါလေးတင်စုတော့လာခံလေမြည်တွေးဖို့ပဲမလုပ်နဲ့ဖျားဝိညာဉ်တော်ပေါ်ပြလာတယ်ကပို့ရေးကြီးတယ်ပြဿနာပြေလေဖို့အထိပဲစိတ်ကူးမရင်နဲ့ဖျားတခင်ဘာဖြစ်စေခြင်းလဲအဲ့ဒီကောင်းကြီးပေးခြင်းဟန်ပို့ရေးကြီးတယ်တို့ကြောင့်မြည်ပဲတွေ့ကြတယ်မရဘူးဆရာမြည်ပဲမြည်မှမြည်ပဲရှိတယ်အဲ့ဆိုတော့အင်ရောက်မြည်မှမြည်ပဲဆိုပြီးတခြင်းဆိုတော့ เนาะมีเว้ยตะชั่วไม่อยากอ่ะไปยินดีไปทับมีเว้ยเนาะแต่ไอ้มาปี้ได้คําเนาะเตียวออกมาดูแล้วซอเยชูคริสต์ตอนเนี่ยบัพติศัมเสียยอห์นลูกาอคันที่3มาป่ะไอ้เนี่ย22ติดแล้วเยชูคริสต์ตอนก็บัพติศัมเสียยอห์นเนี่ยตุ้ยได้เฉยมาตุ้ยเนี่ยเดสตินีก็ล็อกอันล็อกขึ้นมาเยชูอ่ะตะ30ชีวิตคําเอ่อเยขอจริงอ่ะเยชูคริสต์ตอนละว้าก็ไล่ตัด Yeshua Bating at Wa, Yeshua Bating at Tatanabu. Yeshua Bating at Amuro Sawa. I'm a cata, Bating a machine. I think I don't say she. Gigi la, no? Tadi Gila. But you know, that's a job to come up. When you know, you're by Santa, you're a child. Yeshua don't say young. Let the marvel alone, Yaro. Ah, Nazareth, you, but let the marvel alone. Yeshua. Yeshua let the Ayama who tell me Yeshua and Nagaku. Break through it was it, Bale. พระยาทခင်ရဲ့ဝิญญาณတော်နဲ့ပြေးွားတယ်လူနဲ့တွေ့တာအဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဘတ်တီဇန်ဆရာယောဟန်ဖြစ်တယ်ဘတ်တီဇန်ဆရာယောဟန်အဲ့ခင်မှာဘုရားသခင်ရဲ့အတန်ကြာပြီဘုရားသုံးနေတူသူကလည်းဘာသူမမျော်နေလဲဆိုအဲ့ဒီယေရှုကိုမျော်နေတာဝิญญาณတော်စင်းတက်နေသူကဒါယေရှုပဲသူအဲ့တော့ဝิญญาณတော်စင်းမလားဆိုမစင်းဘူးသူလည်းတော်တော်အေးမိတယ်ဗျတယောက်ပြီးတယောက်နှစ်ချင်းပေးတယ်နှစ်ချင်းပေးတယ်
Eliane to party while it's all. Tai Yeshu, eh? Tabiatki at Toting, eh? Chishu law. Alo to Piola. Also, Kongian at Tampi. Iduan Lanitan Yanuya, Naichita. The Kanaja and General Balo Mamadini. Winnie no chapia at Hilo. But isn't the Ayohan ministry at Diga Yeshu do the Tobiao. To my winnie no chamapia machine, Jinichenema, Jani. Not in a zine to the Jordan Yetema. I may be a winning or a chat yaw to Emma T. Wetabe, Tidio, Kaljan, thing and Lungani, thing and Seawari, thing and Murori, Barcelona, the winning or chat yaw, Ekajan, and thing, or Dave, Tidhube, Piano, Lucian and Dave, winning or Api, and Yenapia, a chat yare, she beat. A Johan T. Wetidio, Yeshuzura, Pablo, winning or a chibi, winning or sent that
Amen. Hallelujah. Hallelujah. I come up. Your hand in ministry and now by ma. But this is a bit of Peter's Ramduyaro. No, Father's all. Your hand in the gate, a deca focus can you should do the top yaw. To think to do it. A joke about reality, so you should crypto ye ministry a subbutian. Your hand it will be now by my side. To Piata, Yeshua Pochinia, the dimension of the Prince Valley knowledge. ယေရှုကိုကြီးမြတ်တာလိုင်းတည်တယ်ယေရှုကဘုရားသားယောဟန်ကတာမန်လူပဲဒါပေမဲ့ဖခင်တခင်ကလေတာမန်လူပဲမဲ့အချိန်မသေးဘူးနော်အဲ့တာမန်လူဖြစ်ပေမဲ့ဘိသိက်ထားတဲ့သူယေရှုတော်အော်နာလုပ်တယ်ယေရှုတော်အော်နာလုပ်တယ်ဖခင်ကဖခင်တာပဲဒါပေမဲ့ယေရှုကလူတဲ့ထဲနေနဲ့လာတယ်လာတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့နေ့ရက်မှာဆက်ခဲ့တဲ့ပုံစံဘယ်လိုဆက်ခဲ့လဲလူတွေကိုရှေ့မှာခေါ်ထုတ်တယ်လက်တင်ဆူတောင်းပေးတယ်ဒါကျွန်တော်တို့နေ့ရက်ကဆက်ခဲ့တဲ့ပုံတတို့နေ့ရက်ကဆက်ခဲ့ခြင်းရှေ့ထွက်စရာလူရေကန်ရော်ရံမြစ်ထဲရောဟန်အဲ့ညမှာအားလုံးကိုရေထဲမှာနှစ်တယ်ပြန်ပေါ်လာစေအဲ့ဒါအဲ့ဒီနေ့ရက်ဆက်ခဲ့ခြင်းအဘတွေ့ရလဲဆိုယေရှုလည်းလေဆက်ကပ်ဖို့အတွက်မပြင်းဘူ
Yeshu lejiji, mapiata hwadu, ravimla. Yeshu balode, nenchare. Alonzo not yaru, which no sambu, which no biba, ekama, but is ambida is Yeshu, Johan. Ame, ame, that's a patriarch or genorua, mana chilumia. When you know a little that keloji, mana chilumia, Yeshu rama, Johan, baitek candle, Johan shima, but is ankan. I ate him a bayala, when you know senta, when you know tolong. แต่ตะตามาเยชูโลจี้เนี่ยเตพยาธิคินเนี่ยตาတော့တော့มาเบ็ดเต็กขันดูชื่อมา 2 เจ้าหน้าตาสุอไปมาไปไล่เปตรุก็อไปมาไปอยู่ขณะเป็นงาเนาะเปตรุก็อไปมาไปอยู่งาเป็นงาเอาดอไล่ตาတော့ป้ายกုံကိုส่งပြစ်ပြီးไล่တယ်ป้ายกုံတော့မပေးဘူးเยชูเปตรุอ่ะเนาะเยชูคริสต์တော် ਨੇ ဖျားတခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်နဲ့ပတ်သက်လာရင်ဖျားလူကမင်းလေလေခဏပေးလိုက်ပါလို့ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာပေတရုကောင်းကြီးရတယ်တဲလဲလေဖျားတခင်သူ့ရဲ့ เยชูเลโลเนี่ยဒီမှာတခြားလာမပေးနဲ့ရေလာမတိုက်နဲ့ဟိုလေလိုနေတာအဲအဲ့ဒီမှာလေကိုခဏငားလိုက်တာပေတရုတပွားတော့ကောင်းကြီးဖြစ်သွားတယ်ပေတရုတပွားတော့ဒက်စတနီတဲ့ကိုပြန်ရောက်တာပေတရုဒက်စတနီကဟေးဂါလိလဲအိမ်မှာငားဖမ်းဖို့မဟုတ်ပေတရုဒက်စတနီကတမန်တော်ကြီးဖြစ်လာဖို့တာဝင်းမှုတော့တာဝင်းမှုပဲတငါတယ်တော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့တမန်တော်ဖြစ်တယ်အာမင် ဖျားသခင်တင်းရဲ့ဒက်စတနီရတကယ်တော့တမန်တော်ကြီးတင်းရဲ့ဒက်စတနီကပရောဖက်ကြီးတင်းရဲ့ဒက်စတနီကပရောဖက်ကြီးတင်းရဲ့ဒက်စတနီကပရောဖက်ကြီးတင်းရဲ့ဒက်စတနီကမီလီယံနေကြီးတင်းရဲ့ဒက်စတနီကဘုရားကောင်းကြီးရံပေးတဲ့သူကြီးဖျားအရင်လဲကတင့်ကိုအိတ်တိုင်းရေးဆွဲပြီးသားမင်းတင်းကလောလောဆယ်ခါလီလဲအိမ်မှာရောက်တယ်မယေရှုကစပြီးတော့တင်းလဲတင့်ကိုငါခရစ်တော်ပဲလို့မဖွင့်ပြခင်အရင်ဆုံးလှေငါသ
Hallelujah. แล้วเต็มกายเนี่ยพยายามไปเลยตะชู่ตัวอโพคาริไปไล่ได้คราวนี้มันน่ะเหมียวเนี่ยไอ้อโพคาริอ่ะตะชู่ตัววิญญาณเนี่ยไปโหเลยตัววิญญาณญัสิป่วนสิเลยวิญญาณเนี่ยไปมาแล้วก้องนี้ปิสิเปตรุอ่ะเล่งง้าเลยนะวิญญาณเนี่ยไปมาญัสิป่วนว่ะจนเราอย่างอะเปญญาเลยจนเราดาอย่าไปจนเราอเปญญาเลยโหวิญญาณญัสิป่วนว่ะเล่งง้าเราวิญญาณญัสิป่วนฮาเลลูยา
อาจารย์อยู่วันนี้เมื่อที่ปุ่นเนี่ยตะคู่มาพยายามมาไปพยายามบ้ามามางาเอาไปบิวส่วนเอาวีดเอาโก้ว่าไลฟ์บูสุปูวีดจิ้งปีดรู้ว่าลีโก้ไรไลฟ์เดียวสุดเลยที่เบียร์เมื่อที่ปุ่นตัวลูกเบียร์นี่สาเลยเนเน่ลิงาอะไรสาพี่ยายมึงเอาไอ้มาจะเอาพัดตัวยันตัวจ่ายลีวูเลยแกน่าจะเนเน่ขวาปุ่นสิจิ้งอะขึ้นดาวเนี่ยไปดูว่าลีเป็นอะไรบุลูอาเลยพี่ยายไอ้ลีวูแกน่าเนี่ยตัวเลย เซนเดียร์วิลาโซเนเน่ชัดโดนเลยกูว่าเลยกูเลยเนเน่ชัดโดนเลยกูว่าเลยกูว่าเลยเย็นนั่นเลยที่โดนเลยตัวเย็นนั่นเลยที่โดนอะไรอย่างเป็นตัวแล้วบาดเจ็บเลยจ้ะเยชัวเนเน่เนเน่เย็นนั่นเลยที่ขวาเราต้องจ่ายรถลีบวันนี้เส้นหลังจีบวันนั้นชอบใครอามีเต็มบ่อพี่อะลูกขอจ้ะเนเน่ที่โดนจอชัวอีสังหารนี่ละสมแต่จีสุโรชิมาสุดดาวโอเคจอชัวอีอพุนสุดดาวโอเคจอชัวอีเกดานาดีสุดเกดานาดีจอชัวอี ทีนี้ตบาบรีลงสุดตบาบรีลงอย่างเนี้ยจอชัวเองห้องเซมาสักแกจอชัวเองห้องเซมาดีเดบะซาตาวจุยสุดจนห้องเซมาซาตาวจุยอ่ะพี่อาจจะคิดว่าข้ามบ้ามไปวิวซาบีอ่ะโอ้เนเน่เป็นดีเนเน่เป็นเนี่ยพี่อาจจะคิดว่าแกน่าดีลีลิซังอาราดีเนเน่เนเน่ตัวโคตรตรงใครดีตรงใครเนี่ยเป็นที่ตรงใครตัวยีเนเน่ดีตรงใครยีเนเน่ดีตรงมีอ่ะก็เราบาสเซโลนาสุดที่เขาเรายีบอลล่างล่างเช่าตัวยีบอลเซนเช่าอ่ะ ตู้เนี่ยดูดูเช่าว่ะยิ่งช่วยตู้เลเวลขอจะตู้เย็บจี้เนี่ยประมาณนาทีเต็มจีทว่าสิจ้ะตู้เย็บ miracle supernatural ช่วยเหลือเนี่ยอัตตาดีทุกเต็มช่วยขอจ้ะอามีแต่ช่วยเลี้ยงตัวมีเลี้ยงตัวมีเองจันทร์ว่ารู้อะไรช่วงเนี่ย destiny ของมันยาวละ destiny ของยาวกว่าเลยส่งที่ตัวพี่อาเต็มมีอะไรคนจ้ะพี่อาลูกเนี่ยยิ่งช่วยด้วยเนี่ยเราเดียวกันเราดูเลยสอบไปดูดูเพื่อเด็กไปดูเนี่ยก่อนในลีแต่มันเอาวิธีอาการยิ่งจะเสร็จ ก่อนในลีกะก่อนในลีอัตตาพยายามสุ่มเจ็บปีกันเนี่ยพยายามที่เขาสู้ยันเต้าเนี่ยแต่ยังมาเก่าเงินจังงาไปดูเอวขวามีไปดูดูพยายามเนาะไปดูดูเอวดูขวาเราอันนี้ไปดูดูเอวขวาเลยไปดูยาวยาวได้ใช่ไหมเกิดยังไงตัวเลย วิญญาณบัพติศยาเลยวิญญาณสุเจสุยาเลยวิญญาณเราตัวต่อเราเนี่ยชาติเราบาดาสกาเลยเปลี่ยวเลยไปดูเองยังมาเองก็เงินจะมาอยากไปบ้านมาลาดีฮาทูจันเนาะเองก็เงินจะมาอยากไปบ้ากงจีมาไม่ได้อยากดีแต่เมื่อเองไปดูเลยอยากว่าก็อยากฮาเลลูยาเรียกว่าอะไรสักเตย destiny ก็ unlock ผิวดูเลยกงเงินจะมาลูนี่นะผมพูไปดูลูนี่นะผมบอกว่ามาดี เปโดรลูดูดีกว่าไปสั่งหน้าจริงตัวจริงอ่ะเพราะว่าอย่างกางจีบเป็นอะไรพี่เด้ออเมนอ่ะเปโดรยาวหลายเลยใช่ไหมถ้าเขาเป็นตัวเลยเอเมนเอเมนฮาเลลูยาอาจารย์เยชูว่าเปโดรในตัวเด็กกางจีบเป็นตัวเลยเยชูว่าโยฮันในตัวเด็กเยชูเยชูถ้าเขาเป็นตัวเลยเปโดรว่าเยชูในตัวเด็กเปโดรถ้าเขาเป็นตัวคนในลีอาเปโดรในตัวเด็กคนในลีอาเดสเตนลีอาอันล็อกพี่ตัวเลยนอกจากเราพูดเลยสิโรแต่เปโดรสั่งหน้าอย่างประตูเลยสิโรอีพัมยูกะ อาโปลุยเดเบลุยูซายาเลยเดเบลุยสเนียอีพัมยูบัตแต่แม่เราสักกูมาบ้าแต่แม่เราวิธูแค่นี้สักกูมาอันนี้ตัวเราประตูเรื่อยๆส่อโปลุยเรื่อยๆโปลุยเราตัวเราเบิกงูมีเดไม่รู้ว่าโยงจีดีน่าแต่เช่นเราวันนี้เราแค่ยาบีลาเลยเอเดนี่ยาบีทำไมเดสตินีกาลีเกตินจียาลาเนี่ยกางหิมยามุมโฮที่เดเบลุยสเนียอย่างนาเกะกับพี่อาทิตย์ยุ่ยเก่าจ้าละ เกดินี่อายุเนี่ยชี้เจ้าเนี่ยเปล่าเราโม่ดีเนี่ยจีมาวันนี้เราจะโกนเนี่ยมือเราสามบุอาซาตัวอาโปลุเนี่ยด้วยเนี่ยเกดินี่เราไม่ยากทำไมโปลุเนี่ยด้วยเนี่ยชิมาเราโปลุว่ามิโนยองจีดีน่าแต่เช่นเราวันนี้เราอยากไปแล้วเขาบอกฉันเราวันนี้เราต้องเอาดำมาดีอยู่เลยบายเลยอันนี้เยซูว่ามิโนบาปดีจังแค่ไหนฉันเรารู้ว่าเราโยฮันบาปดีจังไม่ตีเลยฉันนำตีอยู่ฉันเอาเสียงเชื่อมยาอันนี้ไปดูว่าเยซูสอยโปลุว่าเยซูนามาในบาปดีจังแค่สุดวิโ
ကျွန်တော်တို့ဘုရားမှာဖျားမန်အော့ဖ်ဂေါ့တဲ့သူ့ရဲ့လူတွေနဲ့ပေးတွေ့တယ်ရှုနေမျိုးသူကြီးကြီးရှုနေမျိုးသူကအေလိရှဲနဲ့တွေ့သွားတာကောင်းကြီးဖြစ်သွားရှုနေမျိုးသူကျွန်တော်တို့ဘုရားမှာဖျားအမြဲတမ်းသူ့လူတွေနဲ့ပေးတွေ့တယ်ရှုနေမျိုးသူကြီးကြီးရှုနေမျိုးသူကအေလိရှဲနဲ့တွေ့သွားတာကောင်းကြီးဖြစ်သွားရှုနေမျိုးသူကျွန်တော်တို့ဘုရားမှာဖျားအမြဲတမ်းသူ့လူတွေနဲ့ပေးတယ်ဆိုတာ
Mosoma. Asa kaubare kalama. Ema jigeti darima. Asa tau mabia. Enga jigeti darima. Ei doa jigeti darima siu. Ei doa lo. Ta dikit dikit pungan ni piopia. Saya jalan pada malam no jigeti darima bau no hote. Ei kedua jigeti darima tunglau. No. Dia sih video file tu mampu uzur. Tapi mana itu? Eri itu ye enga mibo jauh ni mah. Asa tau mabia bu. Babu le. Payah dekian. Ema asal tau mampir aja jono profit lu bi, alu biar lu siapa jono lu ema telalau lani balalu biar sih nama, so bawa bawa lu itu masuk lu, profit ni ada kan ibu pilih, payah tempoh hari mah profit dia, tempoh hari mah payah lu dia pilih, ema payah lu wenye parking, payah lu pejeh ha, wadu dekai kau jip je, si Elia, apa jenis lo, memang ngau cuy lah aje, aje kama ema mau mampir do. Ema sahaja umur jadi, kau ngaji jadi. Musuma, edit ni je mah. Musuma ni nyai si. Tapi piada kaya di seratam itu musuma siya tu Eliau di musuma siwe silo de. Musuma ni masih lama bu. Oh musuma mula piada tanah ngaji no tu sebiji cuci lagi dah bu. Edit ni je mah musuma ni nyai si. Jadi si mah profan itu dia musuma. Ema tak memang apa. Hallelujah. Amen. Amen. Nampak no kalau mah, kalau mah pancreas ini, financial crisis ini, ni ayolah ni. Macam tempoh mah piada kaya, piada tu luar biasa. Israel ini, ego dua trump, ego dua trump pula tu luar ni. Ni liya no, ni bau liya jai, ego dua trump. Macam ni liya pih, macam tua, orang buat ni liya ni tungsi. Liya ni tungsi jai, macam tua ya, apa lu lagi lah? Unlock destiny go unlock piano mah, prophet pih. Kalau prophet mesti piada macam tu dulu. Mosia piala ni encounter pure is really jika tua. Enam orang cuba profit ku objek ni. Yang buat mah kongji pichin ni, kah mah kongji pichin piala bubi dia tu dulu dia jangan yang buat ada. Unlock, tengok apa unlock. No, mosia yang dah ni kah mah, no kupat doh terus aja. Jom aku dua cuci nama mosia bahal eh. Hei, orang aku ijin isian ni, sweet design, wood design, wood design tawa. Aduh, down di dah ini piala, mana dah bih masuk tua down lah. Dekai mana dah ya? Shui ni, mui ni, abu dia. Ego tu time dia luye, leteh ya, cuy wamu is really leteh ya lah. Baik apa le? Profit, hore, nak ke mana doa apa? Yang jibit tua down lah, dekai kaum jibit tua. Jauh piala ni, tu segau, tu profit di bazar ni mati apa? Amen. Dah destiny go unlock lo pula, piala luye le, aite mah, pare. Nama kuni. Nampak ni cara balas of baptism of Holy Spirit. Wintan sendo wini noya baptism. Taman orang ya wini no baptism kene kama ateno sura dekat pun doa. Jono ateno sama macam jono bayman doa. Bayman doa ni ateno kiko kubiamu doa wini baptism doa. Di dalam ateno dah mana nainya dekat aga mana ya sura ateno. Tiba apa mana nainya mana ini. Nauca level ku tua bodoh, cakap nauca dekai ku piada kini korang destiny dia usah bodoh, cakap baru alis lor, alih unlock lor bodoh, baptism of Holy Spirit kat yang ye jadi, tapi sendawa ni noa, ye jadi orang kan kan nama apa? Jom Yesus ah, mana anaga garo, baru apa le? Tengok di tua ni lumur garo, ngarbe pisilia, kemana taro tapi sendawa ni no nama ni baptism piya, ha, tapi lor jumpu ya me. Tapi orang ni mui doa me, luli orang ni cuit ya me, tapi tension tu wujud orang mampu apa jirusan yang macam ni. Tapi cuma wujud orang dalam kena, tapi orang fikir kalau jilai luli, wujud orang dalam kena, wujud orang ni pada resu Yesus dalam kena, tapi orang tu jilai mui de. Yesus ye kahiyah ministry ya, tapi orang tu wujud orang mampu apa mui tolong dia. Anak tapi orang boleh, mula siari boleh. Siari tu baca, ha, jangan lupa ima, jangan tak yang di dekat mah, dia ni dia. Ning kong lu piang san yam chit di bu mya la. Alun ho. Tan shen to win yin no shire kama. Ming kong jin no. Tan shen to win yin no shire kama lu liu chit da la. Tan shen to win yin no shire kama lu liu mita piya da la. Tan shen to win yin no shire kama nyin da la. Win yin no shire kama lu liu lu liu ewing li diya ho jin la le. Piao so win yin liu chit la le. Win yin no ye sik. Kama ero ye sik ni da bo tao da ke ya shi la. Crypto ye sik da bo tao ya shi la. Also tan shen to win yin no aap shi. Ajaran bahasa bahasa luar itu, tapi orang muda ujian, nama dia mau bu. Ewing di kau jangan nama dia mau bu. Tanya sendawa wujud orang, jangan orang buat hari itu lupa tak apa ni mah. Jom teman orang ini test ni, tak apa lupa tu alah wujud orang tolong ni semua buat.
When you know them, made that when you know them out of my name, your chair, Holy Spirit baptism. When you know Tema, say Naja, Yaji. I mean, when you know what you know, Ruye, destiny go primit top, a diga top today, look at that. I mean, you have Timothy. Timothy go polu up your leg. Timothy go a ten or go Usa would a polu a canny come. Timothy, you know, Epa, then Usa. Timothy go polu a ten or Usa would a canny come upon Malay. Now let in though, Apshit. He had the king tingle, Piro Mudo Sugo, Manoso Womenine. You think on Yane de Gua, let in though, Apshit. He had the king tingle, Pido Sugo, Mapuzu Womenine. Pasuga, when you suchesu. Let in, I did come up, Piat can tension no when you know baptism, when you know suches with Gusala, send that. Eddie sent that chin, Gusa chin, when you know it, Tayo chin, Edao, Mapuzu Womenivane. You know, man knows all women in Adibe, Adivelo, Adibe, Adive, Adivezo, Atatuena. Go out looking alone, Yam, when you know Pam, when you know Net to let Ravy Low, when you know Quimpium, when you know Uzapium, when you know Luchin Arigo Quimpium, and Adivelo, like man knows all women in as well. Now, General Boma. Now, some toa attention on women. To Quimbima. Yota, Yota, your destiny. And lock to a bachelor. Tension of winning or Abitumia, Imago, and Nepian and Isabido. Gee, Eddie, a medica, Bayon, Dopio, Bayon, Imago, Tappy, and Nepiane, winning on every piano, and a piano now sent to a Nangama Uchoa. A medic is on wood, a yeezy of winning away. You buy only visa with winning away, winning no yet, don't lounge you, winning on a baris and Lumia, could not be on a cherry, a yeezy, some tension of winning up, she be. I mean, Tayla. แต่ชินโนวินญโนอาภิเนบุคคนิซาแมตเตอิมักกูพอปะไลดไอ้อเนอธิเบยโหละชินปะไลดนายงานมาวินจีวินจีหยุดปิดตาแล้ววินญโนเยลุษาวูก็นี่ตะเส้นพยาขอได้เนี่ยเอาติงยောက်ล่ะพยาติ้งกูขอลาได้ขอท้าได้เนี่ยเยดมิโหลเวเมงกะต้ายနိုင်ငံရဲ့ prophet ตันชินโนวิญญาณอภิဖြစ်တယ်ตันชินโนวิญญาณอภิဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนอาเมนถ้าจังจองทีนี้ยงจีจะจองทีคนละชั้นกูจองเปลี่ยนเปียวมั้ยจองจองรู้เยดัสตินีกูดีเลย์ဖြစ်စီတဲ့အရာခုနှစ်ခုတော့ကျွန်တော်အချိန်မရတဲ့အတွက်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်မပြောတော့ဘူးနောက်ကဘတ်တော့ဝင်ကားတဲ့အချိန်ဒီမှာဆက်ပြီးတော့ပြောသွားပါမယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒက်စတနီကိုမရောက်နိုင်အောင်လော့ချထားတဲ့အရာတွေဒီလေးဖြစ်စီတ
Yamaru Yongji, Namati Bale, Connection Yiji, Namanikaro Yongji Jane, Jontalo Hulure, Namatomaro Nagan Jimchibare, Namaliaro Nandaya Jimchibare, Namanaro Balezro, Asashan Sudan Yimchide, Namachaukaro Piadi Lupit, Namakonikaro, Tashendo Winino, Baptism, Tashendo Winino, Don Lounge, Winino, and Counter Pitch, T2 Yajin, Winino, Chin Jimchibare, Hallelujah, Tikona Chaka Thing and Destiny Go to Gapa and Billy May, Tin Nogobato, Api Alamo Mapiash and Kauji Bazi. We'll be right back.